Xɔ́ntɔn tóɖómɛtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ mi, mi kúdó lě hwenu, lo kúdó gbejí e mi nɔ nɔ nú xóɖɔnúwɛkɛtɛn hwezɛ́wɛkɛ Soleil FM, bɔ mi ɖo gbe mǐtɔn ce sín jɛ fa wɛ ɖo Sɛmɛ kpójí tokpɔnla mɛ. Nǔwiwa mǐtɔn hwe tɔn gbasá gan ko xo bɔ mǐ lɔ mɔ̌ yi ɔ́, mǐ ko xúxú afɔ wá agbasá. Nǔwiwa éyɛ́ ɔ́, akpáxwé tɔn nukɔntɔn yi ɔ́, xɔ́ntɔn tóɖómɛtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ mi, mǐ bó sɛ́ yi kɔn. Vinɔnu. Jǒnɔ mǐtɔn lɔ mɔ̌ yi ɔ́ ko xúxú afɔ wá agbasá. Dó nú mi Mɛ̌si Sylvain Bobos Adɔxɔ. Dó nú mi, mi dó dó nú tóɖómɛtɔ́ lɛ́ɛ bó ɖɔ yě ní kúdó lě hwenu. Mi kúdó lě hwenu. Mi kúdó lě hwenu. Lo kúdó ali. É ná cɛ nú mi. Xɔ́ntɔn tóɖómɛtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ mi, mi ɖésú mi ko tunwun ali e mlí gbé wɛ nǔwiwa mǐtɔn éhɔnmɛ tɔn gbé ɔ́ é jǎwe ɔ́. Mi tunwun jɛ́n ɖɔ mɛ jlé xwe ɔ́ ka ɖo nǎ fó wɛ, bɔ yě mɛ nyí hwedomɛnúwatɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ yi ɔ́, wǒsun azǎn tɔn nukɔntɔngɔ́ gbe ɔ́, yě nɔ kan tofá. Dú tɛ́ jí wɛ Benɛ́to mǐtɔn yi ɔ́, é ka jínjɔ́n xwe yaɖéyaɖé mɛ, mɛ ná sixú byɔ́? Yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ kan nǔ byɔ́ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ, yě nɔ kan nǔ byɔ́ tɔ́gbó tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ yě nɔ tunwun, bɔ é nɔ ná sixú zɔ́n bɔ yě nɔ tunwun ali e yě ná sixú mlɛ́ ɔ́. Ényí ɖɔ mɛ jlé é ka kan yi ɔ́, é nɔ kan, é nɔ sá vɔ̌ tɔn azɔn ɖokpó bɔ é nɔ nɔ zɔ́n bɔ nylando gěgé tíin ɔ́, nylando mɔ̌hunkɔtɔn yi ɔ́, é nɔ sɔ́ nyi lá bɔ é nɔ sixú mɔ kpɔ́n gbɔ. Mǐ ná mɔ do nú tofá xwe e mɛ mǐ ná byɔ́ din ɔ́, bɔ é nyí xwe 2019gɔ́ tɔn yi ɔ́, ani wɛ mɛxó lɛ́ɛ yě ka mɔ dó to ɔ́ wú. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ Mɛ̌si mǐtɔn Bobos Adɔxɔ Sylvain, mǐ dó wɛn sɛ́sɛ́ dó bɔ é xúxú afɔ dó agbasá xá mǐ. Mǐ lɛ́ dó gbe n'i ɖěvo. Dó nú mi. Mi dó nú mi, mi lɛ́ yí gbe nú mi. É nyɔ́. Tofá xwe 2019gɔ́ tɔn yi ɔ́, étɛ́ dú tɛ́ ka jɛ ayǐ tawun? É ná cɛ nú mi, mi dó gbe nú tóɖómɛtɔ́ lɛ́ɛ, bó xomlá Mawu ajalɔ́nɔ e zɔ́n bɔ mǐ se wá ɖo fí bó ɖo xó éyɛ́ ná ɖɔ wɛ é. Bó ná tínmɛ mǐɖée ɖɔ tofá ganyɛnu tɔn ɔ́, cɛ́tú aklɛ bɔ dugán, du e nyí nukɔntɔn bó tɔ́n é ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Woliofú, bɔ du e xo kpó ɖó n'i tlóló é ɔ́, é nyí Lɛtɛtlúkpɛn, bɔ du e wá zé mǐ sɛ́ dó nukɔn kpɛɖé bó ɖɔ nú mǐ ɖɔ mǐ ní ɖó alɔ aɖǐ bó ɖó alɔ akɔ́n ɖɔ é kún ko fyɛ́ sɔ mɔ̌ ó é ɔ́, é wá nyí Loso Tlúkpɛn. Mɔjɛmɛ tɛ́ wɛ mǐ ahe lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖó ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé tawun? Mǐ ná tínmɛ nú mǐɖée lɛ́ɛ ɖɔ ée fá du mɔ̌hunkɔtɔn jɛ ayǐ ɔ́, bokɔ́ nɔ lɛ́ɛ nɔ yi fá gleta tɔn. Mǐ ná lɛ́ ɖɔ nú tóɖómɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ fá ɔ́, é nyí nǔwínwlán, bó nyí nǔɖiɖe, é sɔ́ nyí nǔ e sɔ́ bɛ́ égbé ǎ. Hǔn, é nyí nǔmímlá ɔ́, mɛ ɖěbǔ hɛn ɔ́, è nǎ xa, gbɛtɔ́ gěgé hɛn ná xa. Hǔn, ényí ɖɔ mǐdɛɛ mǐ yi kpɔ́n zunta bó nyi gǎ ǎ, è hɛn din ɔ́, è nǎ yi jɛ mɛ jí bó ná ɖɔ étɛ́ fá élɔ́ ka ɖɔ. Gbɛtɔ́ ɖě ní kpɔ́, è vlɔ́ Benɛ́to ɔ́ dó ko ɔ́, ɖokpó hɛn din ɔ́, é ko hɛn ɔ́, é tunwun nǔɖé ɖo fá sín dali. Hǔn mǐ kpɔ́n zunta bó nyi gǎ ǎ. Akplɛ wɛ ka zé yi jǐ bɔ fá jɛ ayǐ bó ɖe gbe. Woliofú ɔ́, é ɖɔ kɛ́gántɔ́ kún nɔ ɖo te bɔ kɛ́ nɔ jɛ ayǐ vawun ó. Ɖɔ gǎn wɛ nɔ gán gǎn bɔ gǎn nɔ nyí gǎn, gǎn wɛ nɔ gán kɛ́ bɔ kɛ́ nɔ nyí kɛ́. É ɖo xíxlɛ́ ɖɔ toví lɛ́ɛ ná gán gǎn lɛ́ɛ, bɔ gǎn lɛ́ɛ lɔ ka ná kpɔ́n nukúnsɛ́, ná nyi nukúnsɛ́ dó toví lɛ́ɛ. Gǎn wɛ nɔ gán gǎn bɔ gǎn nɔ nyí gǎn, gǎn wɛ nɔ gán kɛ́ bɔ kɛ́ nɔ nyí kɛ́. É ɖo xíxlɛ́ wɛ ɖɔ è ma vɛ́ sín ɖɔ toví lɛ́ɛ ní ma vɛ́ sín ɔ́, mì kún nyi tí wɛ sín ɔ́, éeǒ, toví lɛ́ɛ yě ɖó hlɔ̌nhlɔ́n, ɖó yě wɛ nɔ sɔ́ gǎn dó alɔ mɛ nú gǎn. É lɛ́ ɖo xíxlɛ́ ɖɔ gǎn ɔ́ ní mɔ tɛn, ní tunwun aga wɛ émí ɖe nǔgbó. Lo ɔ́, xɔ e jí wɛ émí ɖe é ɔ́, é wɛ nyí toví lɛ́ɛ. Ɖó nú toví lɛ́ɛ sín xɔ wá yi fɛ́ bó jɛ ayǐ ɔ́, gǎn sín ayǐjijɛ ná vɛ́ wǔ hú toví lɛ́ɛ sín ayǐjijɛ. Ɖó é ɖɔ gǎn wɛ gán gǎn bɔ gǎn dó nyí gǎn. Ényí ɖɔ mi kpɔ́n miɖée mɛ din ɔ́, mǐ mɛ e Benɛ́ ɔ́ bǐ fɔ sáki mǐtɔn bó jɛ to ɔ́ mɛ gosín jí sɔ ɔ́, xɛsi ná jɛ togán lɛ́ɛ ɖ'é jí. Ɖó mɛ e ján ɖu gǎn ná. Hǔn togán lɛ́ɛ nɔ wá tunwun gǎn wɛ nɔ gán gǎn, mɛ nɔ nyí gǎn, gǎn nɔ gán kɛ́ bɔ kɛ́ nɔ nyí kɛ́. É ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ali tɔn jí ɖó ná wa nǔ tɔn ɖó étɛ́ wútu? É ɖɔ gbadékwín ɖokpó kún nɔ ɖa agǐ ó. È sixú zé gbadékwín ɖokpó géé bɔ é ɖa agǐ ná ǎ. É ɖɔ xɛ lɛ́ɛ xo wɛ kɔn nɔ xo ɖo jɔhɔn mɛ bɔ jǐ nɔ dó ja. Sa wɛ azǎnhwan lɛ́ɛ nɔ sa bó kɔn nɔ se nɔ yi gba to. É ɖɔ gbegbe jí xwele ɔ́, é wɛ kún hɛn fún ó. Gbegbe jí ahwan nɛ́ wɛ hɛn fún ǎ. Bó ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ togán lɛ́ɛ ɖo nǔglɔ́ ɔ́, yě ɖo nǔɖé lɛ́ɛ bló wɛ nǔgbó, bɔ é din tlóló din ɔ́, é se slɔ́ vǎ ǎ. Bɔ nukɔn mɛ yi wɛ mǐ ná ɖe bɔ é ná slɔ́ vǎ, ɖó nǔ e tɔ́n jɛ́n mǐdɛɛ mǐ ná xa. Yi mɛ è nǎ ɖe bɔ é ná slɔ́ vǎ, gbegbe e jí xwele ɔ́, é wɛ wú afún ǎ, mi mɔ e jí xwele tlóló ɔ́, fún ɖěbǔ nɔ wútu tɔn ǎ. Gbegbe jí ahwan nɛ́ wɛ fún ɖo wútu tɔn ǎ. Yiyi wɛ é ɖe, bɔ ahwan nɛ́ wá jɛ fún wú jí. Hǔn nǔɖé lɛ́ɛ tíin bó ná wá tɔ́n túntúntún. É se tɔ́n dó ɖagbe jí, có se lɛ́ tɔ́n dó nyanya jí. Ɖó nǔ gěgé tíin bó kpo nǔglɔ́ ná tɔ́n ɖó wɛ fá ɖe. É ɖɔ jǐ sín sin ɔ́ wɛ nɔ lɛ ta nú toké. Tɔmɛsin nɔ lɛ ta nú hweví, bɔ ahunsin nɔ lɛ ta nú gbějá. Mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo ali tɔn nu ní wa azɔ̌ e nyí étɔn é. Mɛ ɖokpó ɖokpó ɖěbǔ ɖo ali tɔn nu hǔn ní wa azɔ̌ e nyí étɔn é. Lo ɔ́, Fa ka ɖɔ ɖó Fa jɛ ayǐ ɔ́, é nɔ lɛ́ kplɔ́n nǔ bokɔ́nɔ hwɛ̌. Fa lɛ́ ɖiɖɔ ɖɔ nú bokɔ́nɔ lɛ́ɛ ɖɔ é kún nyí nǔ étɔn bǐ wɛ ná ɖɔ azɔn ɖokpó fínɛ́ ó. É wɛ zɔ́n Fa gěsí dó ɖɔ axɔ́sú sín asi ɖo azě ɔ́, mɛ̌ wɛ ka ná ɖó adɔgbí bó ná ɖɔ? Hǔn nú blɔ̌ ɖé wá yi ɖo axɔ́sú hǔn, è ma ɖɔ fínɛ́ ganxixo mɛ ó. Ɖó ntɛ́ wútu wɛ Fa hɛn ná ɖɔ mɔ̌? Ɖó Fa e dó e ɖo mǐ ɖo fífó sín mɛ wɛ, ɖó Fa ɔ́ é nɔ zé nǔ e wá yi é, bó nɔ zé nǔ e ɖo te é, bó nɔ zé nǔ e ja é wɛ nyí Fa dó atɔn lɛ́ɛ. Fa e zé nǔ e wá yi ɔ́ kpɛɖé ɔ́, é ɖiɖɔ ɖɔ agban kpɛn hǔn kún nɔ kpɛn zɔn ó, ɖɔ agban kún nɔ kpɛn ayǐkúngban ó. É ɖo étɛ́ ɖɔ wɛ ɖɔ mǐ ɖo xélo xélo mɛ ɖo to ɔ́ mɛ bɔ é vɛ́ wǔ bɔ xomɛ nylɔ́ wi aɖisí amyɔ nukɔn gúdo. Lo ɔ́, agban énɛ́ kún ka wó kpɛn tonukún lɛ́ɛ ó. É ɖɔ é ɖe bó ɖɔ jí agban nɔ kpɛn ayǐkúngban ǎ. Hǔn yědɛɛ wɛ ɖo ayǐkúngban nyí ɔ́, agban énɛ́ kó kpɛn yě ǎ. Bó ka ɖɔ midɛɛ toví lɛ́ɛ sɔ́ ɖɔ agban kpɛn hǔn kún nɔ kpɛn, agban kpɛn hǔn nɔ kpɛn zɔn ǎ. Hǔn mǐ ní tɛ́nkpɔ́n bó lɛ́ ɖo ɖiɖi afɔ ɖe dó wɛ ɖokpó ɖokpó, é hɛn ná wá cí ɖě. Hǔn é ɖɔ wɛ ɖě bó dó wá ɖiɖɔ wɛ dě ɖɔ éeǒ, ée mi ko mɔ ɖɔ jí lé helu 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 é ɔ́, toví lɛ́ɛ nɛ́ ko ɖo fyɔ́nfyɔ́n mɛ ká jɛ tɛn ɖé mɛ nɛ́. Mǐ jínjɔ́n ayǐ ɔ́, nǔkwíji kɛ́ɖɛ́ jɛ́n yě ba nú mǐ ní mɔ a? Fí e mi ko kú jɛ ɔ́ nɛ́, fí e nǔ ko fyɔ́n mi jɛ ayixa mɛ ɔ́ nɛ́. Fa lɛ́ ɖiɖɔ ɖɔ éeǒ, ényí fí e kwíji ɖo nyɛ mɛ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ jɛ́n mi ná mɔ a? Ɖó nǔ e Fa ɖokpó ɖě tɔn, é ná hɛn nǔ gbígblé ahɔnnu, é ná hɛn nǔ e nyɔ́ ahɔnnu, é ná hɛn nǔ e ɖo nǔ e dagán ahɔnnu, mɔ̌ é ɖe ɔ́ nɛ́, é ná hɛn nǔ e ɖo négatif ɔ́, é ná hɛn positif, é ná hɛn équilibré ɔ́ ahɔnnu. Hǔn Fa ɖiɖɔ nú mǐ ɖɔ é kún nyí nǔ e kwíji ɔ́ kɛ́ɖɛ́ mǐ ná mɔ, mǐ ná ɖɔ nú toví lɛ́ɛ ó ɖɔ é ɖe bó ɖɔ nú axɔ́sú sín asi ɖó blɔ̌ ɔ́, mǐdɛɛ wɛ ná mɔ a? Hǔn é ɖo blɔ̌ ɖo axɔ́sú wú. Nǔ wa nyi do ɖo axɔ́sú wú. Fa gbɛ́ ɖɔ nǔ wa nyi do kún ɖo axɔ́sú wú ǎ. Lo é ɖɔ jí gǎn e Fa nɔ fɛ ɖɔ atɛ́ Fa hun tɛ́ ayi. Fa nɔ tɔ́n mlɔ́ ɖɔ bokɔ́nɔ bokɔ́nɔ ma ɖɔ ó. Hǔn nú axɔ́sú ɖo nǔɖé lɛ́ɛ nǔɖé lɛ́ɛ bló bɔ é ma nyɔ́ ǎ, gǎn ɛ nu wɛ fí e mǐ ná ɖɔ ɖe ɔ́ ɖíe ǎ. Mama mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ xó akpá e ɖo te ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná lɛ́ dó fɛn mɛ ɔ́, é wɛ Fa nɔ lɛ́ kplɔ́n nǔ bokɔ́nɔ dó azɔn ɖokpó. Hǔn mǐ ná tínmɛ yě ɖɔ nǔ e Fa ɖɔ ɖo tají ɖo du ɖaxó ɔ́ mɛ ɔ́ nɛ́. Bó ka ɖo xíxlɛ́ mǐ ɖɔ jí lé vǐnɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě ní tɛ́nkpɔ́n wlí bónú vǐ yětɔn xwe lɛ́ɛ mɛ, xwe yɛ mɛ. Ɖó Fa e jɛ gan e nɔ dě ɔ́ ɖɔ ɖɔ jí lé vǐnɔ ní sɛ vǐ dó ɖɔ má vǐ ná tlú dó nɛgbé nú vǐnɔ. É ɖɔ jí lé xo ná nɔ makpa makpa bó ka ná tlú, bó ɖɔ nɔ nyɔ́ jí mɛ ná yi ɖo xo ɖe wɛ, ɖo é jló bó ɖe, é jló ǎ bɔ é ɖe. Xo gěgé ná dɔn kú wá ɖo xoɖiɖe gěgé ná dɔn kú wá ɖo xwe mɛ mǐ ná byɔ́ é, bɔ vǐ gěgé ka ná wá yi mɔ wɛn kú vanvan. Alǒ vǐ gěgé tíin bɔ nǔ e ɖɔ wɛ mǐ ɖɔ wá yi bó ɖɔ jí è fin vǐ, è fin vǐ ɔ́, xó énɛ́ ɔ́ ko yi fó ǎ. Xó ɔ́ lɛ́ kpo ɖo te bɔ Fa gěsí dó wɛ ɖɔ mǐ ní ayi ní ɖo nǔ jí ɖo tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Mama ɔ́, è hɛn ná wa nǔ dó mi ní bɔ mi nǔ e mǐ ná nǔ ɖěvo gbé mɛ. Hwe adɔ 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 adɔ, bó ka lɛ́ hɛn nǔ ɖě lɛ́ɛ syɛ́n hú mɔ̌ gú, bɔ Fa e ɖo nukɔn dɔn é ɔ́, é ɖɔ siká kún nɔ jɛ ayǐ ɖo loso tlúkpɛn nɛ́, siká kún nɔ jɛ ayǐ ɖo kpɔ nukún jí ó. É wɛ ɖiɖɔ ɖɔ jí lé to xwe mɛ byɔ́ gbé mǐ ja é ɔ́, mɛɖé dó gǎn bó wa nǔ é ná mɔ. Lo ɔ́, mɛɖé ma vɛ́ sín ɖɔ jí lé è nǎ fin to ɔ́ sín nǔ vawun ná ɖu wɛ sín ó, è nǎ ɖó nukún kpowun fɛ ná ɖu ǎ. Siká jɛ ayǐ ɖo kpɔ nukún jí ǎ. Ényí ɖɔ mi vɛ́ sín ɖɔ è ɖɔ to é ná nyɔ́ kpowun ɔ́, mǐ ná blá alɔ dó wǔ ná mɔ ɖu wɛ ǎ. Éeǒ, mɛɖé dó gǎn ɖo tɛn tɔn mɛ ɔ́, é ná se nyí ɖuɖutɔ́. É ɖɔ kpɛn wɛ ji vǐ tɔn bó yi kplá atín kɔ, bɔ akpla ka ná jɛ fínɛ́ bó nɔ kplá ɛ zín dɛ́, bó ko lɛ́ dó gěsí vǐ lɛ́ɛ ɖɔ vǐ akpla e ɖo kpɛn ba wɛ lɛ́ɛ sukpɔ́. Hǔn vǐ gěgé ná bú gbɛ yě mɛ e nɔ zé vǐ bó dó nú sin wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě lɛ́ kpo ɖo vǐ ba wɛ kpé. Hǔn kpɛn ji vǐ tɔn bó sɔ́ ɛ kplá kɔ, bɔ akpla ka jɛ fínɛ́ bó nɔ tlú bǐ kɔn nyi kɔ́ mɛ. Hǔn mǐ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná cɔ́ mǐɖée. É ɖɔ towunkara we kún nɔ agɔ̌n ɖokpó ɔ́ jí ó. Fa énɛ́ ɖɔ towunkara we kún nɔ agɔ̌n ɖokpó ɔ́ jí ó. Hǔn mɛɖé ma vɛ́ sín nɔ jí lé, mɛɖé ma gǎn ɔ́ gǎn wɛ, étɛ́ ɖo cokoto kpɛví mɛ ɔ́ gǎn wɛ. Toví lɛ́ɛ ní mɔ nɔ jí è ɖǒ ná sí gǎn, gǎn tɛ wa nǔ gbɔ è to è sí hwɛ̌. Mǐ toví lɛ́ɛ ní tunwun mǐ wɛ sɔ́ gǎn dó alɔ mɛ nú gǎn. Gǎn xó bónú xwe e nɔ bló ɔ́ su, bónú é ma sɔ́ nyɔ́ toví lɛ́ɛ nukún ǎ, nya nyí gǎn yětɔn, nya nyí gǎn yětɔn. Ɖó yě wɛ dɛ̌ nɔ zé gǎn dó alɔ mɛ nú togán, bɔ togán nɔ wá zán gǎn sín hlɔ̌nhlɔ́n. Hǔn éyɛ́ gǎn ko zé n'i ɔ́, a sán zun i ǎ, a sán kpɔ́n nukúnmɛ n'i ǎ, a sán ɖɔ n'i dó n'i ǎ. Gǎn wá xo bɔ hwenu e gǎn ɔ́ ɖěvo wá, gǎn wá jɛ hwɛ sí lo ɔ́, a yí gǎn towe. Hwenu e gǎn jɛ toví lɛ́ɛ sí ɔ́, toví lɛ́ɛ gǎn zé hwenu wɛ gǎn nɔ jɛ toví sí. Gǎn énɛ́ ɔ́ hwenu ɔ́, toví hɛn ná yí gǎn tɔn. Amɔ̌ è hɛn ná jɛ nǔ lě ɖɔ dó togán wú jí, ná ɖɔ nǔ lě dó togán jí ɔ́, Fa gbɛ́ fínɛ́ towunkara we nɔ nɔ agɔ̌n ɖokpó ɔ́ jí ǎ. Gǎn e wá xo ɔ́, hǔn mɛ ɖokpó ná jó tɛnmɛ dó nú mɛ ɖokpó wɛ. Hǔn é ɖɔ wɛ Fa ɖe bó dó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ. Hǔn mǐ ɖó ná tunwun ɖɔ jí lé Fa e gan e nu tɔn tɔn é ɔ́, é wɛn ǎ, é yí vo. Nú é yí vo ɔ́, é nɔ ná fíin bokɔ́nɔ. É yí vo ɔ́, é nɔ ná fíin bokɔ́nɔ. Hǔn é nɔ ɖɔ nú Fa bokɔ́nɔ ɖɔ nú a sá vɔ̌ ɔ́, é ná kpɔ́n te. Nǔ ɔ́ ka yí vo, bó lɛ́ ɖo vo ná yí wɛ bɔ do e dó yí vo ná ɔ́, do ɔ́ ɖó agbɔ̌n kpɛɖé. É mɛ wɛ bokɔ́nɔ lɛ́ɛ ɖe sín bó ɖɔ jí lé to e mɛ mǐ byɔ́, gan xwe e mɛ mǐ byɔ́ é ɔ́, lé xwe ɔ́ é ná ná mǐ agbɔ̌n, bɔ mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná yi blá wɔn xwe e tonukún e ɖo fínɛ́ din lɛ́ɛ bló bɔ mǐ mɔ wǔvɛ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná ná mǐ agbɔ̌n bɔ mǐ ná mɔ. Lo ɔ́, gǎn wɛ mǐ ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ná dó, bɔ Fáká lɛ́ɛ ɖo gésí dó wɛ bó ɖɔ jí lé, è nǎ sɔ́ azɔ̌ nú mɛ ɖɔ è nǐ wa, è nǎ sɔ́ gǎn nú gbɛtɔ́ có é ná hɔn jó azɔ̌ ɔ́ dó ɖɔ mì kpɔ́n nǎ bló wɛ ó. Ɖó azɔ̌ gǎn énú tɔn sɔ́ cí ɖ'ayǐ tɔn ɖɔhun ǎ ɖɔ wɛ Fá lɛ́ɛ ɖe nɛ́. Fá wɛ mǐdɛɛ mǐ tínmɛ. Ényí ɖɔ jí mǐdɛɛ mǐ prend parti ǎ ɖó nǔ e xa nɛ réseaux sociaux jí lɛ́ɛ ɔ́, é cí nǔ ɖɔ jí lé è xɔ mǐ ɖɔhun. Nyɛ e mi mɔ ɖo fí din ɔ́, nǔ ɖě nɔ xɔ nyɛ ǎ ɖó un gɔ́ xo ǎ. Xovɛ́ ka vɔ́ sin mì ǎ. Un tɛ nɔ ɖu gi ɖokpó có nɔ gɔ́ xo ǎ. Hǔn un se è se xɔ mì ǎ. Hǔn nǔ e xa un ɖe lɛ́ɛ cí nú è to ka xɔ mɛɖé ɔ́, nyɛ tunwun ǎ. Amɔ̌ nǔ e se un ɖe lɛ́ɛ wɛ ma jɛ jí nú mì ǎ bɔ un ɖo xó ɖɔ gbɔn mɔ̌. Ó, merci Sylvain Bobo sɔ́ atɔxɔ. Hǔn é xlɛ́ ɖɔ mɛ jɛ xwe mɛ mǐ ná byɔ́ din ɔ́, nǔ ɖó nukún ɖo te a? Nǔ ɖó nukún ɖo te tawun. Ɖó Fá ɖɔ nú mǐ bǐ kplé, mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ ali tɔn nu bó wa nǔ ɔ́, é ná ná nǔ ɖé dandan. Mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ ali tɔn nu bó wa nǔ ɔ́, ɖó Fá dó hwenu xó ɖokpó. É ɖɔ takín wɛ jǎwe gbɛmɛ, bó kan Fá, bɔ Fá ɖɔ ní sá vɔ̌ bɔ é sá ǎ. Timáti jǎwe gbɛmɛ bó kan Fá, Fá ɖɔ ní sá vɔ̌ bɔ é sá ǎ. Ayoma jǎwe gbɛmɛ, bɔ Fá ɖɔ ní sá vɔ̌ bɔ é sá ǎ. Yě bǐ ka, ée yě ma sá vɔ̌ ǎ bó wá to gbɛmɛ é ɔ́, gbɛtɔ́ mɔ takín bó sɔ́ dó nu é ɔ́, takín ji myɔ, ayǐ tɛ́ ɖi è sɔ́ nyi gbě. Gbɛtɔ́ sɔ́ timáti dó nu mɛ é ɔ́, é ɖi nǔ ɖe nu tɔn mɛ ǎ, é sɔ́ nyi gbě. Gbɛtɔ́ sɔ́ ayoma dó nu ɔ́, ɖasin jɛ ja nukún jí bɔ é sɔ́ nyi gbě. Bɔ yě lɛ́ lɛ́ kɔ sɔ́ lɛ́ yi Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́ gɔ́n, bɔ é ɖɔ n'i ɖɔ: "Ah, mì yi gbɛmɛ din ɔ́, Mawu, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kún ké ǎ ɖe nú émí ó." Bɔ é ɖɔ: "Xó e Fá ka ɖɔ nú mi ɔ́, mi bló a?" Bɔ é ɖɔ vɔ̌ e nǎ sá, è sá vɔ̌ fó lo é ɔ́, Fá lɛ́ wá sá ayivɔ́ ɖěvo nú yě. É wɛ nyí ɖɔ mi yi dɔ̌n, mi yi xo miɖée dó bǔ. Mi yi dɔ̌n, mi xo miɖée dó bǔ. Nǔ ɖokpó tín bó ɖo ayǐkúngban jí bɔ un ko sɔ́ dó fínɛ́ nú mi, nǔtɛ́ nyí nǔ ɔ́? Jɛ. Hǔn mi xo miɖée dó wǔ ɔ́, nǔ ɖě ná wá gɔ́ nú mi ɖo dɔ̌n. Nǔ énɛ́ ɔ́ gɔ́ nú mi bó mi kpé ɛnɛ jɛ́n wɛ gbɛtɔ́ ná jló. Hǔn fínɛ́ wɛ takín wá yi mɔ ayoma, bó wá yi mɔ timáti, bɔ jɛ e ɖo ayǐ é ɔ́, é wá yi gɔ́ ná. Ée é gɔ́ ná lě ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖu é ɔ́, é víví, bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ jɛ ɖuɖu jí. Hǔn nú mǐ xo mǐɖée kplé bó lin tamɛ bó ma ɖɔ fí ɖě wɛ é nɔ bló mɛ ɖě, fí ɖě wɛ é nɔ bló mɛ ɖě, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ván kan tɔn, é ná cí ɖě dandan, é ɖó xó ɖěbǔ ǎ. Lo ɔ́, nú mǐ cí fínɛ́ bó gbɛ́ nǔ ɖě wa ɔ́, é wɛ é ná nyí wǔvɛ́tɔ́. Ɖó Fá lɛ́ɛ ɖɔ ɖɔ jí ɖé, nú xwe fó tɛgbɛ ɔ́, to mɛtɔn lɔn fí nɔ zé ajɔ ɖé ɖ'ayǐ, bɔ è nɔ kán wezun bɔ ɖuɖéjítɔ́ ɔ́ é nɔ yí. Ajɔ hwenɛ́ tɔn nǔ e zé ɖ'ayǐ ɔ́ tlí. Lo ɔ́, ajɔ ɔ́, è nǎ kán wezun sín akpáxwé ɖě sɔ́ yi akpáxwé ɖěvo, bó ka ná hɛn sin zɛ́n ta, bɔ sin ɔ́ ɖokpó ɖó ná kɔn nyi ayǐ ǎ. Nǔ e nyí titomɛ ɖo ajɔ ɔ́ gúdo ɔ́ nɛ́. Sin ɔ́ ɖokpó kɔn nyi ayǐ ɔ́, è nǎ ɖe hwɛ sín mɛ. Din ɔ́, yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ yí gbe mɛ ná bló, nyɔ̌nu lɛ́ɛ yí gbe mɛ ná bló, súnnu jɔwunjɔja lɛ́ɛ yí gbe mɛ ná bló, bɔ papá xóxó lɛ́ɛ lɔ yí gbe mɛ ná bló. Ée nǔtɛ́ wú papá lɛ́ɛ ɖe ji dó? Bǒ yětɔn lɛ́ɛ wú, aziza e è nǎ yě lɛ́ɛ wú, donc yě sin tíla yětɔn lɛ́ɛ, bó sin yětɔn lɛ́ɛ, bó tɔn mì ba énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mì ná dó dó xɛsi nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ nǔtɛ́ wɛ gǎn jɛ? Yě kán jɛ ɖɛkpɛ yětɔn wú, bó ná dó flú mɛ ná. Hǔn é wɛ zɔ́n bɔ xwe Fá ɖɔ jí xwe éyɛ́ mɛ ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ gěgé ná flú mɛ, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó bló dɛ̌dɛ̌. Hǔn zǎnmɛgbɔntɔ́ lɛ́ɛ lɔ gěgé ná flú mɛ, hǔn è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Hǔn nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖe ji dó acɛ zǎnmɛ tɔn yětɔn ɔ́, bó lɛ́ ɖe ji dó ɖɛkpɛ nyínyɔ́ yětɔn wú. Jɔwunjɔja lɛ́ɛ ɖe ji dó hlɔ̌nhlɔ́n gbigbɔ jɔwunjɔja hwenu yětɔn wú bó tunwun énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n mi ná xo hun. Ɖó é ɖɔ nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́, hun xóxó ɔ́, fí e è nǎ dó nǔ mɛ ɔ́ bǐ yɛ ɖ'é mɛ. È ɖe nǔ ɖěbǔ sín mɛ, è se dó ta nú bǎ kú, è se dó afɔ nú bǎ kú. Yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ lɔ nɔ mɔ nɔ jɛ hǔn, hwenu e mɛxó lɛ́ɛ ná ɖo yěɖée wlí ɖu wɛ ɔ́, mi lɛ́ɛ mi hɛn mi ná kán wezun mi ná yi vivɔnu ɔ́. Gǎn xo bɔ wezun ɔ́ bɛ́ é bɔ è jɛ hun xo jí, è jɛ hun xo jí ɖo yěɖée mɛ ɔ́, è wǎ yi mɔ nyɔ̌nu ɖokpó, súnnu jɔwunjɔja ɖokpó, papá ɖokpó, yɔkpɔ́vú ɖokpó ɖo nukɔn bǐ. É ɖo yiyi wɛ é ɔ́, dɔn awu, dɔn sɛ nú papá ɔ́. Étɛ́ nyí nǔ gbenɛgbé tɔn gbɛtɔ́ ka yi jǐnjɔ́n kpɔ́ bó ɖo wezun ɔ́ kpɔ́n wɛ ɔ́? Dɔn sɛ nú papá ɔ́, jɔwunjɔja ɔ́ nɔ te bó yá wǔ wlí hɛn. Nyɔ̌nu ɔ́ nɔ te bó wlí hɛn, bɔ yɔkpɔ́ kpɛví ɔ́ lɔ nɔ te bó wlí hɛn. Mɛ e ɖo gǔdo lɛ́ɛ lɔ, yě jɛ fínɛ́ ɔ́, yě mɛ bǐ yě lɛ́ wá wlí hɛn, bɔ ée è nǎ ɖɔ ma ce jɛ́n ná bí, má ná dó asá xwi ɔ́, má ná yí ajɔ ɔ́, yě bǐ nɔ kpɔ́ bó dó asá xwi ɔ́ dó zɛ̌n. Bɔ ɖěe ɖó ná ci kɔ nú to mɛ nǔkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ gbɔn mɛ, a ɖɔ nǔtɛ́ ka ɖíe ɔ́, nǔkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ɖěe mɔ wǎnyíyí sín afɔ énɛ́ ɔ́, yě bǐ jɛ alɔ xo jí nú gbenɛgbé hwe énɛ́ ɔ́ nu sín nǔ e jɔ é. Hǔn énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ mǐ ɖe sín bó ɖɔ nú mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ tɛn tɔn mɛ, bónú mǐ ma ɖɔ ce jɛ́n ná bí ǎ, bó nɔ tɛn tɔn mɛ bó ván kan kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, é ná kpɔ́n te kpɛɖé hú hwe gěgé nu e mǐ kan Fá é. Merci Sylvain Bobo sɔ́ adɔxɔ́. Mǐ ɖɔ din zaanɖé ɖɔ mɛ jlé nǔ ɖó nukún ɖe, cóbó un ɖɔ mɛ jlé nǔ ɖó nukún mɔ̌hunkɔtɔn e mǐ ka ná yi tɔ́n jɛ é ɔ́, gbe ɖokpɔ́ è nǐ nɔ bǔ te, è nǐ xo mɛ ɖé ɖó kpɔ́. Bó un ɖɔ mɛ jlé mǐ ka flín ɖɔ mɛ jlé Dadá Gbɛhanzin è ko dó nú Danxomɛ to ɔ́ hwetɔ́nnu ɖɔ mɛ jlé ahwan ɖé kún ná gba mǐ ó. Amɔ̌ gbe ɖokpɔ́ é ɔ́, gbe mǐtɔn kún sɔ́ ná nɔ kpɔ́ gbeɖé ó ɖ'é jí. É ɖɔ jí mǐ sɔ́ lobo jɛ ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé ɔ́, nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn? Nǎ tínmɛ mi ɖɔ Dadá Gbɛhanzin ɔ́ gbɛtɔ́ wɛ. Dadá ce wɛ, mɛ gbɛtɔ́ wɛ. Bɔ nudó ɖěbǔ ɔ́, é ɖó hwenu e nɔ yi vɔ é. Nú dó ɖěbǔ ɖó xwe 100 ɔ́, acɛ tɔn nɔ vɔ. É se é kpo azizɔ tɔn ɖo te, acɛ tɔn ko nɔ vɔ. Nú mǐ ɖɔ ahwantín ko nɔ wá to ɔ́ mɛ ó, bó mǐ ɖésú Dadá ɖɔ mɔ̌ wútu, bó mǐ ma sí mǐɖée lɛ́ɛ ǎ, bónú mǐ ma sí togán ǎ, bó ɖɔ xó e jló mǐ lɛ́ɛ dó togán wú, togán ná jɛ mɛ, a ɖɔ xó togán bɔ é hɔn axɔ́sú wɛ, é wlí we sú bó wlí mɛ sú bó wlí mɛ sú bó wlí mɛ sú ɔ́, bónú xomɛ jɛ mɛ e wlí sú lɛ́ɛ sín mɛ wlí sú jí ɔ́, ahwan ná wá wɛ alǒ ahwan ná wá wɛ ǎ? Hǔn mǐ ma yi tín fínɛ́ bó ɖɔ Dadá ɖɔ jí ɖɔ ahwan kún ná wá to mɛ ó é o, mɔ̌ wɛ ǎ. Ahwan ma ná wá to mɛ ǎ, é sín mǐdɛɛ sú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sí, mǐdɛɛ mɛ e ɖo fí lɛ́ɛ wú wɛ é sín. Lo ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ bɔ to ɖokpó mɛ ɔ́ mɛ bǐ nɔ ɖó gbe kpɔ́. É nɔ vɛ́ wǔ bɔ to ɖokpó mɛ mɛ bǐ nɔ ɖó gbe kpɔ́. Lo ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ka hɛn ɔ́, é ná fá bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ná wa azɔ̌ e ɖo ali tɔn nu é. Nú azɔ̌ towe nu, azɔ̌ e alɔ towe nu é ɔ́, a wlí bo ná bó yí wǎn nú azɔ̌ bó wa ganjí ɖo to towe mɛ ɔ́, a ɖo hwi ɖésú mɛ tɔn zé ɖó aga wɛ, bó ɖo xwé towe zé ɖó aga wɛ, bó lɛ́ ɖo to e mɛ a zé ɔ́ ɖó aga wɛ, bó ɖo kɛntɔ́ towe ɖo dɔ̌n lɔ zé ɖó aga wɛ, ɖó to ɔ́ ɖo jǐ wɛ ɔ́, kɛntɔ́ towe lɔ jǐ yɛ wɛ. Din ɔ́, nú a cí fínɛ́ bɔ mǐ ɖɔ jí lé Dadá ɖɔ gbe mǐtɔn kún ná nɔ kpɔ́ é o, gbe mǐtɔn hɛn mǐ ná nɔ kpɔ́. Lo ɔ́, mǐdɛɛ wɛ ná tunwun ɖɔ jí lé é hɛn ná gɔn gbe ɖó kpɔ́, bó ka ná tɛ́nkpɔ́n bó wa azɔ̌ nyí mɛtɔn é. A ɖo azɔ̌ e wa nyí towe ɔ́ wa wɛ jɛ́n wɛ ɔ́, to ɔ́ ná ɖo gbe ɖó kpɔ́ mɛ có mǐ ná gɔn ma tunwun. Hǔn mǐ ná ɖɔ jí lé xo nu dó ɔ́, é ɖó fí e nɔ gba nǔ jɛ é, ɖó hwe ɖokpó ɖokpó nu ɖó hwe tɔn nu. Gbɛ sín titomɛ we ɖé lɛ́ɛ tíin, è nɔ ylɔ́ ɖɔ involution, évolution. Hwenu e Dadá ɖɔ hwenɛ́nu é ɔ́, bɔ é jɛ xá dó jinukún yi dó ɔ́ ɖo wú wɛ hwenu é ɔ́, é ná sɔ́ wǔwú káká, é wú ká bó yi jɔxɔ mɛ bǐ é ɔ́, Dadá sín xó ná yi fó, bɔ atín ɔ́ ná sɛ́n, é sɛ́n ná jɛ ayǐ, é jɛ ayǐ ɔ́ ɖó involution. Hǔn xó e Dadá ɖɔ é ɔ́, acɛ tɔn ná vɔ. É ɖó xó ɖé bɔ é se nyí Jezu wɛ ɖɔ acɛ tɔn ná vɔ. Acɛ ɔ́ vɔ lo wɛ ná jɛ ayǐ. Hǔn nǔ ɖokpó ɖokpó nɔ ɖó jijɔ, bó nɔ ɖó susu, bó nɔ kpo, bó nɔ kú, bó nɔ lɛ́ nyɔ, bó nɔ lɛ́ lɛ́ kɔ wá wɛ. Hǔn xó énɛ́ ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná sú vɔ, bó ná lɛ́ wá jɛ ayǐ, bó ná lɛ́ wá nyí jijɔ ɖěvo. Oh, merci Sylvain Bobosso Adɔxɔ. Yɛhwenɔ fá tɔn ɖokpó ɖi mǐdɛɛ ɖésúnɔ ɖé ɖɔhun é ɔ́, David Kofi Aza, sɔ e hɔn wá yi nɛ́ bɔ mǐ kplé ɖo nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn sín to nu ɔ́, ée mǐ kanbyɔ́ mi ɔ́, mǐ kanbyɔ́ élɔ́ lɔmɔ̌ ɖó do ɖokpó nɛ́ ɔ́, é jɛ ayǐ ɔ́ jí. Bɔ mǐ sɔ́ we lɛ́ɛ ɔ́, mǐ sɔ́ gbe mitɔn bó sɔ́ gbe élɔ́ lɔmɔ̌ tɔn ɔ́, lobo xo ɖó kpɔ́ bó ɖo xixo wɛ ɖo kan mǐtɔn jí ɖo fí ɖo xó ɖɔ nú wɛ̌kɛ́tɛn hwezlɛ́ wɛ̌kɛ́ ɔ́ jí. Éyɛ́ tín nǔ mɛ ɖɔ mɛ jlé, fá ka lɛ́ dó gésí ɖɔ mɛ jlé, togán é ɔ́, é ɖo wǔvɛ́ ɖé mɛ hwenu e mǐ ɖe din bɔ é ɖésú wɛ ba wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ ɖó kɔ nú éɖée lo ɖo wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ mɛ. É lo ko nyɔ́ bónú ɖɔ mɛ jlé é ní ná wǔ lo kán wezun sín wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ní ɖe afɔ sín mɛ ɖé jí. É ɖɔ mɛ jlé, mi tó jɛ xó mɔ̌hunkɔtɔn jí vlavo a? Éwo, un ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖo xó mɛ mi có mi tunwun ǎ. Un ɖɔ mi ɖɔ jlé, fá ɖo gésí dó wɛ ɖɔ jlé, ényí ɖɔ axɔ́sú sín asi ɖo azǐ ɔ́ hwi ná ɖɔ, alǒ axɔ́sú nɔ ɖo azǐ ɔ́ hwi ná ɖɔ a? Xó fá étɔn e ɖɔ è ní ɖɔ xó bǐ ǎ. Éwo, é wɛ zɔ́n bɔ é ɖɔ è ní ɖɔ xó bǐ ǎ. Lo ɔ́, fí e fá ɖɔ jlé gǎn wɛ nɔ gán gǎn bɔ gǎn nɔ nyí gǎn ɖé ɔ́, fá ɖo gésí dó wɛ ɖɔ jlé nú toví lɛ́ɛ ɖo xélo xélo mɛ ɔ́, gǎn ɖo vivo ná vivo ná mɔ wɛ ǎ. Ɖó é ɖɔ kɛ́gántɔ́ kún nɔ ɖo te bɔ kɛ́ nɔ mu vawun ó. Mɛ e nɔ gɛn, mɛ e ɖo kɛ́ gán wɛ ɖo fí wɛ, toví lɛ́ɛ ɖo kɛ́ gán wɛ, mɛ e ɖo kɛ́ nyi wɛ, togán ɖo kɛ́ nyi wɛ. Hǔn mǐdɛɛ kɛ́gántɔ́ lɛ́ɛ mǐ se ɖo te bɔ togán jɛ ayǐ ba. Nú é ka dó akpɔ e jló é ɖe ɔ́ bǐ nú mǐ ɔ́, kɛ́ ɖě yɛ nyi ɔ́ ka ná jɛ ayǐ. Hǔn wǔvɛ́ e mɛ é ɖe ɔ́ wɛ nyí akpɔ e mɛ wɛ toví lɛ́ɛ ɖe ɔ́. Wǔvɛ́ e mɛ é ɖe ɔ́, é wɛ nyí akpɔ e mɛ toví lɛ́ɛ ɖe ɔ́. Nǔ ɖě tín bɔ é wá nyi do nú é ɖésú, bɔ é ɖo wǔvɛ́ vo ɖe wɛ n'i é jɛ akpɔ e dó nú toví lɛ́ɛ bɔ toví lɛ́ɛ ɖo akpɔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́ ǎ. Hǔn é wɛ ná tɛ́nkpɔ́n bó ná hwlɛ́n, bó ná ɖe, bó ná dó nǔkíko ɔ́ nú toví lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ ná ván kan tɔn, ɖó é wɛ tun sin tɔn bó dun. Donc é wɛ ná tunwun ɖě ná zán sin tɔn gbɔn é. Oh, merci. Nǔ e nǎ kanbyɔ́ mi ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé ɔ́, é kan yɔ é nɔ sa. Ɖó un tunwun nyɔ ɖɔ jɛ mi nyí kanmasánu ǎ. Bɔ ényí ɖɔ mɛ jlé xwé mɛ mǐ ka ná byɔ́ din é ɔ́, Benɛ́ví lɛ́ɛ yɔ yě ná sixú mɔ fífá lo mɔ àlàáfíà é ɔ́, mi ko tínmɛ din zaanɖé. Nǔmɛsɛntɛn lɛ́ɛ ka wɛ é ka yi hɔn é su tawun, bónú ɖɔ mɛ jɛ fífá mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, é ka ná sixú tíin nyǐ lo ná tíin gbe. Ée mǐ kan é ɔ́, ɖě cacaca tɔn e nɔ sá hwɛ̌ nɔ tó nyi awǒvivɔ é ɔ́, mǐ sá énɛ́ ɔ́ sín hwɛ̌, bó tunwun ɖɔ jlé nú mǐ jɛ wezun kán jí nú toví lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó jɔ fún ɖě nɔ jɔ gbɔn, bónú togán tó nukún gǎn e mɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖó é gǎn e nu tɔn ɔ́, togán lɛ́ɛ yě sɛ́ tó nukún dó, bɔ è wǎ jínjɔ́n ayǐ bó kpɔ́n. Hǔn gǎn e nu tɔn ɔ́, yě ɖésú jínjɔ́n ayǐ bó kpɔ́n é ɔ́, ɖěe è ɖɔ gbɔn ɖo yěɖée mɛ é ɔ́, mǐ tunwun ǎ. Lo ɔ́, é cí ɖɔ yě ján zé nu kpɛɖé d'é mɛ nú vɔ̌sísá ɖaxó ɔ́ ɖɔhun. Mǐ ka lɛ́ gosín fínɛ́ ɔ́, vodún e kɛ nu lɛ́ɛ ɔ́ wɛ nyí vodún ɖaxó, ɖo vodún e zín agi te hwɛ̌ ɔ́, é wɛ nyí xu ɔ́. Xu ɔ́ wɛ ɖɔ jí ɖagbe ɖo émí mɛ, é hɛn émí wú ɔ́, é ná fá nú émí kpɛɖé. Hǔn vodún xu ɔ́ wɛ kɛ nu hwɛ̌. Xu ɔ́ ka ɖo fí we, ahun Kútɔ́nu jɛ́n mǐ mɔ é ɖe. Hǔn é gbɔn Kútɔ́nu káká bó yi gbɔn Grand Popo dɔ̌n é bǐ ɔ́, xu ɔ́ jɛ́n wɛ. Mɔ̌ wɛ. Vodún ɖěvo ɖě jɛ fínɛ́ é ɔ́, tɔxɔ́sú e gosín Wěmɛ é ɔ́, é wɛ zé agede ɖo fínɛ́. Mǐnɔna e gosín Wěmɛ ɔ́ lɔ ɔ́, é wɛ zé ta. Bɔ lɛ̌gba mǐtɔn Saint-Michel sín lɛ̌gba ɔ́, é ko lɛ́ lɛ́ kɔ wá, xwe we ɖíe ɔ́ é wá. Din ɔ́, é ko lɛ́ lɛ́ kɔ wá ɖěvo. Bɔ vodún Sakpata e ɖo Agbǒmɛ, famille Anago kɔ́xwé ɔ́, é wɛ zé agede ɖo fá jí, bɔ Lisa e ɖo Agbǒmɛ Jɛna ɔ́, é zé ta ɖo fá mɔ̌kɔtɔn jí, bɔ dan ɔ́ ɖo Lokosa, dan e zé ta ɔ́, é ɖo Lokosa, bɔ vodún énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mǐ ɖó ná yi gbɔn yě gɔ́n, è sá vɔ̌ lɛ́ɛ fó ɔ́, è nǎ yi gbɔn ɖokpó ɖokpó gɔ́n, bó ná xo ɖɛ ɔ́ ɖě jɛ xá gbɔn é. Ényí Ganyɛnu tɔn ɔ́, professeur David Koffi Azar ɖiɖɔ ɖɔ jí lé, é kún sɔ́ nyí ɖě è nɔ sɛ́ mɛ dó kpowun bɔ è nɔ yi bló wɛ ó, bó nɔ ɖɔ vodúnnɔ kpo ní bló wɛ ó. È nǎ ɖe mɛ sɛ́ dó bɔ è nǎ lɛ́ nɔ vodúnnɔ lɛ́ɛ gúdo, bó ná ɖó jiɖe ɖɔ è bló nǔgbó bó bló gléglé ɖě nɔ nyí gbɔn ɔ́, bónú to ɔ́ ní dó fá dandan. Ɖó ɖě mi kan fá fó bǐ ɔ́, mi lɛ́ wá zé aji ɖɔ è sá vɔ̌ bó ka hɛn vodún lɛ́ɛ dó wǔ bɔ kú yi gbé azɔn yi gbé bɔ é fá nǔgbó a jí, bɔ fá nukɔntɔn e jɛ ayǐ ɔ́ ɖɔ xun. Hǔn sɔ́ tunwun nǔ e zɔ́n bɔ mǐ ná ɖo xɛsi gbo ɖi wɛ ɔ́ ǎ. Mǐ ní lílɛ́ linlin mǐtɔn kpɛɖé, alo mǐ ní ɖɔ é ná xú jɛ́n ba mǐ ɖe a? Ɖó toví lɛ́ɛ ɖokpó jɛ́n mǐ ɖɔ é ná xú ɔ́, yě nɔ ɖɔ jí nǔ e nylá jɛ́n mǐ nɔ mɔ. Mǐ ka mɔ Ganyɛnu tɔn ɖɔ é ná kpɔ́n te kpɛɖé hú ɖě mǐ ɖe ɔ́. È bó yí dó mɔ̌ hwɛ̌ bó mǐ ní kpɔ́n ɖě to ɔ́ ná yi gbɔn bó. Merci. Hwenu e mǐ ɖe jɛ́n mɛ ma ka tunwun nyɔ́ ɖɔ mɛ jlé, xó ɖé xó ɖó xó ɖé wú kabǐ xó ɖé xó ɖé ma jɛ xó ɖé tɔn mɛ kpɔ́n ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ mɛ jɛ Benɛ́ví alɔsú gěgé tín bɔ hwenu e mǐ ɖe jɛ́n yě ɖó tó gúdo. Fá ɖɔ xó gbɔn akpá mɔ̌kɔtɔn vlavo a? Fá gɔn xó ma ɖɔ gbɔn ǎ, wǒlí fú gɔn xó ma ɖɔ gbɔn mɔ̌ ǎ, ɖó ɖɔ mǐ bǐ wɛ ná kplé, bó ná hɛn to ɔ́ wɛ ɖɔ. Mǐ bǐ, wǒlí fú ɔ́, c'est le pouvoir, wǒlí fú ɔ́ fá ɖé bɔ é wɛ kplé ahwan. É wɛ kplé ahwan. É wɛ zɔ́n bɔ é ɖɔ jí lé mǐ ní xo mǐɖée lɛ́ɛ kplé. Hǔn mɛ e ɖo togúdo kpó mɛ e ɖo fí ɔ́, mɛ e ɖo togúdo bǐ ná lɛ́ kɔ wá wɛ. Bɔ mɛ e nǔ bǐ mǐ ɖó ná nɔ kpɔ́, bó ná bló to ɔ́ sín azɔ̌. Ɖó xwe e jǎwe mɛ din ɔ́ mɛ. Ɖó xwe e jǎwe ɔ́ mɛ, forcé. Yě ná lɛ́ kɔ wá nǔgbó a? Gbɛtɔ́ e ná wá é ɔ́, mɛ e mi ma mɔ kpɔ́n ǎ é ɔ́, to mɛ ma se nǔ kɔtɔn kpɔ́n alɔ ja. Ɛ o, mɛ e ɖo togúdo hwenu e mǐ ɖe din bɔ é tlóló nyi toxó ɖiɖɔ wútu kabǐ toxó ɖó tó bɔ. Ɖěbǔ ɖɔ gbɔn yě sɛ́ dó togúdo yě. Yě ná xo yěɖée kplé dɔ̌n bó wá. Yě ná lɛ́ kɔ wá. Un ɖɔ jí lé yě ná xo yěɖée kplé bó ná dó wá, yě ná zɔn ɖokpó ɖokpó bó ná dó wá lɔ ǎ. Ɖó wǒlí fú ɔ́, ahwan wɛ é kplé. É ɖɔ gbadékwín ɖokpó kún nɔ ɖo agi ó, hǔn mɛ ɖokpó ɖokpó wɛ jǎwe ǎ. Yě já xo yěɖée kplé wɛ. É ɖɔ sa wɛ azǎnhwan lɛ́ɛ nɔ sa bó nɔ yi ahwangbénu, hǔn yě ná xo yěɖée kplé forcé bó ná wá ɔ́, fá ɖo gěsí dó énɛ́ wɛ dandan dandan dandan. É ɖɔ atín ɖokpó kún nɔ kɛ́ xɔ ó, mi mɔ atín ɖokpó kɛ́ bɔ é kɛ́ xɔ gbɔn. Atín ɖokpó nɔ kɛ́ xɔ ǎ, hǔn yě ná xo yěɖée kplé bó ná wá jɛ́n wɛ. È nɔ mɔ atín ɖokpó te bó nɔ ylɔ́ ɖɔ zungbó ǎ, wǒlí fú wɛ ɖɔ mɔ̌. È nɔ mɔ atín ɖokpó te bó nɔ ylɔ́ ɖɔ zungbó ǎ, hǔn yě ja, yě ná wá jɛ́n wɛ, é ɖó xó ɖěbǔ ǎ. Fá dó gěsí mɔ̌. Un ɖɔ jí lé yě ná wá jɛ́n wɛ, é ɖó xó ɖěbǔ ǎ. Merci, mi wɛ ɖɔ mɔ̌ mɛ. Mi yo xwe ɔ́ kó nɔ mɔ̌ káká bó fɔ mǐ ma lɛ́ mɔ mǐɖée. Ganjí lo ná. Bónú yě tó wá o, yě ná gbɔ o, mǐ ná mɔ. Merci, Sylvain Bobo sɔ adɔxɔ, é ná cɛ nú mi káká ɖó mi ko ɖɔ lo dó zǒgbé jí, mɛɖaxó David Koffi Azar lɔ mɔ̌ é ɖɔ ɖó xwe mɛ mǐ ná byɔ́ din é ɔ́, mi lɛ́ ɖɔ lé é ná kpɔ́n te ɖ'é jí, é ná kpɔ́n te ɖésú bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ mǐ ná mɔ kpɔ́n gbɔ ɖo to ɔ́ mɛ. Mi ka lɛ́ ɖɔ mɛ jí. É tɛ nyí kpɛɖé ɔ́ mǐ ná mɔ. É tɛ nyí kpɛɖé ɔ́ mǐ ná mɔ kɔ bó dó sa fún i. Mi ka lɛ́ ɖɔ dǐnzán ɖé ɖɔ mɛ jɛ mɛ ɖo togúdo lɛ́ɛ yi ɔ́, yě ná zɔn kpɔ́, yě ná xo yěɖée dó glo ɖokpó ɔ́ mɛ, lo ná xúxú afɔ wá to ɔ́ mɛ. Yě xúxú afɔ to ɔ́ mɛ bónú ɖɔ mɛ jlé Dadá Gizozɛn ɔ́, é ɖɔ jí mɛ ɖokpó ɖokpó sɔ́ alɔ tɔn, bónú ɖɔ ɖé lo asú to ɖo tɔn ná yi ɔ́, nǔ e ɖ'é mɛ ɔ́, é ná kɔn ǎ mɛ. Énɛ́, tofá nɛ́ nyɔ́ din bɔ è kan tofá mɔ̌hunkɔtɔn nɛ́. Vɔ̌ ɖě lɛ́ɛ tíin bɔ sɔ e hɔn wá tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ é ɔ́, è jɔ kwɛ́ lɛ́ɛ cacacaca bɔ mi sá vɔ̌ ɖě lɛ́ɛ cacacaca. Lo ɔ́, é lɛ́ kpo vɔ̌ ɖěvo vlavo ǎ cé? Vɔ̌ xɔ́sú ɔ́ kpo. Vɔ̌ xɔ́sú ɔ́ kpo bɔ ɖo linlin bokɔ́nɔ lɛ́ɛ tɔn mɛ ɔ́, ɖo gǎn e ɖo mǐ nu lɛ́ɛ mɛ ɔ́, yě ɖɔ jí lé è kan caca bó sá caca, é nɔ yá wǔ da caca. Hǔn yě ɖo vɔ̌ énɛ́ ɔ́ zé dó síbígbe e jǎwe azɔn ɖokpó. Nukɔntɔn ɖíe mɔ ɖo Benɛ́ to mɛ sín xwe wěwe ɖíe bɔ è kan fá bɔ é bló sɛ ɖokpó, bɔ è wá ɖo vɔ̌ ná sa wɛ. Nukɔntɔn ɖíe mɔ, è ma ma ɔ́, é nɔ bló sun ɖokpó sun we cóbɔ è nɔ wá sá vɔ̌. Hǔn ée ɖɔ sun ɖokpó, sɛ ɖokpó bɔ è nǎ dó sá vɔ̌ ɔ́, un ɖi ɖɔ hǔn nǔɖé é ná kpɔ́n te kpɛɖé ɔ́, é ko ɖi yɛ tɔn ko ɖo te. Bɔ fítɛ́ è ka ná sá vɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ ɖe? O fí e mǐ kan fá ɖe ɔ́ sín nɛ́, Le Bénin ɖokpó e mǐ kan fá ɖe ɔ́ jɛ́n mǐ ná sá vɔ̌ ɖe káká ná xo gan 8 ɔ́, vɔ̌sísá ko bɛ́. Síbígbe e jǎwe ɔ́. Síbígbe e jǎwe ɔ́. Bɔ ényí nǔmɛsɛn tɛnmɛ tɛnmɛ nɛ́ lɛ́ɛ e ka hɛn ɖó wǔ nú xwe e mɛ mǐ ná byɔ́ din ɔ́, mǐ ná sixú mɔ fífá lo ná mɔ àlàáfíà, bɔ mi xa din zaanɖé ɔ́, bɔ mi ɖɔ mɛ jí nǎ gbɔn nǔmɛsɛn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó gɔ́n ɔ́, hwetɛ́nu wɛ mi ka ná ɖi zɔnlin mɔ̌hunkɔtɔn? Éwo, nú fá ɖu nǔ hwɛ̌ ɔ́, é wɛ è nɔ wá ɖɔ vodún tɔn. Ɖó fá wɛ nyí axɔ́sú nú yě bǐ. Hǔn e fá e sá vɔ̌ fá tɔn wá yi gǔdo é ɔ́, é wɛ è nǎ jɛ nǔmɛsɛn lɛ́ɛ ɖokpó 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 gɔ́n jí. Donc mǐ ná tó ɖɔ fá sín vɔ̌ wá yi hwɛ̌, cóbó ná tɔ́ dó nǔmɛsɛn e hɛn to ɔ́ xá mǐ bɔ fífá tíin lɛ́ɛ wú. Mɛ̌si, fá mɔ̌hunkɔtɔn e ka kan sɔ xó sɔ yi hɔn wá yi bɔ é nyí tofá sɔ síbígbe ɖo Kútɔ́nu é ɔ́, titomɛ tɛ́ lɛ́ɛ ka nɔ fá mɔ̌hunkɔtɔn kɔn tawun lobo kan? Gbɛ̌ta ɖaxó we wɛ nɔ kan. Lo ɔ́, gbɛ̌ta atɔngɔ́ ɖěvo ka lɛ́ wá gɔ́ alɔ nú mǐ. Ɖó Benɛ́ tofá gbɛ̌ta ɖokpó e nyí bɔ éyɛ́ wɛ nɔ kan. Nɛ̌ é kɔn nɔ kan gbɔn? É nɔ ylɔ́ bokɔ́nɔ e jɛ xá lɛ́ɛ, bɔ è nɔ wá kan. Hǔn Benɛ́ tofá azɔ̌ éyɛ́ nɔ wa nɛ́. É nɔ ylɔ́ bokɔ́nɔ e jɛ xá lɛ́ɛ, bónú é ma nyí bokɔ́nɔ gbǎlófu ɖé ó, é nɔ ylɔ́ bokɔ́nɔ e jɛ xá lɛ́ɛ bɔ è nɔ wá kan. Bokɔ́nɔ e é nɔ ylɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, gbɛ̌ta é dɛ̌ tɔn nɔ ylɔ́ ɖɔ AFAB, Association des Bokɔ́nɔ e fá agbasa du Bénin. Hǔn é wɛ é nɔ ylɔ́. É ylɔ́ ɔ́, bokɔ́nɔ e ka ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́. É gosín totaligbé, é gosín Agbǒmɛ é, é gosín fí ɖé fí ɖé, Ajǎ fí ɖé fí ɖé, Ayɔgbéjí fí ɖé fí ɖé wɛ bǐ wɛ nɔ xo yěɖée kplé. Ée fá tɔn nyí mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ, mɛ e se fá ɖo ali ɖé nu ali ɖé ɖokpó ɖokpó nɔ dó gbe tɔn, mɛ e gosín Wěmɛ ná dó gbe Wěmɛ gbé bó sa gbe tɔn, mɛ e gosín fí ɖé fí ɖé fí ɖé, bɔ è nɔ wá xo kplé, bó nɔ wá gbéjé, bó nɔ ta, bó nɔ wá sɔ́ dó wěma ɖé mɛ. Hǔn mɛ e ɖo xó ɖɔ lɛ́ɛ lɔ ní lɛ́ vɔ́ yi su ɖó wěma ná vɔ́ wá tɔ́n. Wěma ná tɔ́n din zaanɖé. Rapport ná tɔ́n, rapport ná tɔ́n bɔ mi ná mɔ bǐ ɖ'é mɛ. Ényí ɖɔ mǐ ɖó adingban wɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖ'é mɛ. Bɔ é ná ɖo mi sí, mi ná nyí guide, bɔ mi ná ɖo nǔ e è ɖɔ d'é mɛ lɛ́ɛ kpɔ́n wɛ káká bɔ xwe ná fó, bónú bokɔ́nɔ lɛ́ɛ tó fá tó nɔ ɖó adingban ɔ́, ɖó bokɔ́nɔ hɛn ná ɖó adingban. Ganjí. Lo ɔ́ fá tó nɔ ɖó adingban ɔ́, mɛ bǐ ná. Bokɔ́nɔ ma se fá ganjí ǎ. Bokɔ́nɔ cóbɔ bokɔ́nɔ ná se fá ganjí ǎ, hǔn é ɖokpónɔ nɛ́ sín. Élɔ́ din ɔ́, bokɔ́nɔ e kplé dó ɔ́, yě yi 51 mɔ̌ sín. Ganjí. Hǔn bokɔ́nɔ 51 mɔ̌ jɛ́n bǐ xwí jɛ́n ná se fá ǎ. Éwo, é ná kpɔ́ ɛ bɔ mɛ e ka ná jínjɔ́n kɔn bó ka ɖo rapport ná bló lɛ́ɛ ka nyí sɔ́ nyí, é ka nyí nǔɖé nɔ kpowun ǎ. Hǔn sɔ ɔ́ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mǐ ko lɛ́ jínjɔ́n ayǐ tlóló bɔ rapport sín titomɛ ko yá, bɔ è wá gbédé gbídí nɛgbé ná kpɛɖé, bɔ o jɛ jí din, hǔn é lɛ́ ná lin lɔ cóbɔ nǔ nyí rapport ná lɛ́ vɔ́ tɔ́n ǎ. Hǔn è sá vɔ̌ ɔ́, káká ná sá vɔ̌ fó zaanɖé ɔ́, rapport ná tɔ́n, bɔ mi ná jɛ kpínkpɔ́n jí, bɔ è nǎ ná nǔɖuɖu vodún lɛ́ɛ, bónú amǐsayitɔ́ ɖě hǔn ní xo ɖɛ dó to ɔ́ jí. Ényí ɖɔ bokɔ́nɔ kan fá kpowun ɔ́ wɛ zɔ́n mɛ ǎ ɖɔ yě dɛ̌ nɔ ba nǔɖé ɖɔ éwo, to mǐtɔn bɔ mǐ bǐ ɖ'é mɛ. É wá nyí xɛví ɔ́, mǐ ɖe ná vo ɖ'é mɛ wɛ a? Hǔn amǐsanɔ ɖě hǔn élɔ́ ní xo ɖɛ, bónú malɛnu ɖě hǔn élɔ́ ní xo ɖɛ, bónú é wá nyí fá ɔ́, ényí ɖɔ mǐdɛɛ wɛ bokɔ́nɔ lɛ́ɛ ná ɖɔ jí mǐdɛɛ wɛ kan fá bó sá vɔ̌ wɛ zɔ́n mɛ fá ǎ. Éwo, mɛ ɖokpó ɖokpó wɛ zɔ́n fá ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ní wa azɔ̌ ɖo ali tɔn jí é. Amǐsa lɔ nɔ lɔ bló étɔn sín, malɛnu lɔ bló étɔn sín, vodúnnɔ lɔ bló étɔn ɖó nǔ ɖo linlin ɖokpó ɔ́ wú ɔ́, kó yi mǐ bǐ hɛn tú bó dida gěgé dó ajinakú ɔ́, é ná jɛ ayǐ sín. Ganjí. Lo ɔ́, nú hwɛ hɛn tútú bó ɖɔ da ma kpɔ́n, bɔ káká ná da ce ɔ́, é jɛ ajinakú ɔ́, é ná kan zun mɛ ná yi mɛ ná la mɛ bǐ. Ganjí. Hǔn mǐ bǐ ní bó da dó zɛ̌nzɛ̌n bó kpɔ́n ɖɔ jí ajinakú ná jɛ ayǐ bɔ mɛ ná jɛ alán tɔn ma. Mɛ̌si Sylvain Bobosso Adɔxɔ, fáxɔ́sú é ɔ́, mǐ ka se ɖɔ mɛ jlé é kún byɔ́ nǔ kɛ ɖé ó, é kún byɔ́ nyi o ɖé jí. Éwo, énɛ́ ɔ́ ná gbɔn kpá kpɛɖé. Ɖó è se kan fá kpowun bo ɖɔ é kún byɔ́ nyi, énɛ́ ɔ́, professeur David Koffi Aza ɖɔ ɖo fínɛ́ nǔgbó. Amɔ̌ nyɛ ɖokpónɔ gé ɖo xo ce mɛ ɔ́, é víví nú mì dín ǎ. Nǔgbó wɛ fá ɖo fá vɔ̌ e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, fá hɛn ná gɔn nyi ma byɔ́. Mais mǐ bokɔ́nɔ hɛn ná ɖo mɛ mɛ, bɔ fá énɛ́ ɔ́ ɖó vɔ̌ n'i bɔ é nyi bú. Nyɛ ɔ́, tamɛ nyinyi ɖokpónɔ tɔn wɛ ɖɔ mɔ̌ nú mì. Bokɔ́nɔ lɛ́ɛ wɛ nɔ xo yěɖée kplé hǔn bɔ vɔ̌ tɛ́ hwɛ tunwun, vɔ̌ tɛ́ hwɛ tunwun dó fá lɛ́ɛ wú, vɔ̌ tɛ́ hwɛ tunwun dó fá lɛ́ɛ wú. Hǔn é hɛn ná ɖo xomɛ nú bokɔ́nɔ ɖé bɔ é hɛn ná byɔ́ nyi bú fɛɛ. È se tunwun vɔ̌, mɛ ɖěbǔ bokɔ́nɔ ɖěbǔ ɖo gbɛ mɛ ná ɖɔ mì tunwun fá bǐ xwí káká, má ná tunwun vɔ̌ bǐ xwí ɔ́, nyɛ tunwun bokɔ́nɔ énɛ́ ɔ́ ǎ. Ɖó fá hú nǔ gbɛ ɔ́ wɛ. Lo ɔ́, nú é ka nyí, étɛ́ ka nyí mɔ̌ wɛ ɔ́, é nyí ɖiɖɔ xó ɖi ǎ. Mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ nǔ e è mɔ wɛ nɔ dó sá vɔ̌ ná sín. Hǔn é xó ɖiɖɔ nyí nɛ́ bɔ nyɛ yí gbe ná. Mi ɖɔ xó din zaanɖé, mi ɖɔ mɛ jí acɛkpikpa lɛ́n bɔ ga tɔn yɔ nya é ná jɔ fún kpɛɖé ɖ'é mɛ ɖé jí. Mi kan ɖ'é jí nǔgbó mɔ̌ a? Éwo, nyɛ kan ɖ'é jí wɛ ǎ. Lo ɔ́, é mǐ kan é ɖe mɛ sɛ́ dó, bɔ mɛ ɔ́ lɛ́ɛ ɖésú wɛ sɔ́ ajikwín bó ɖɔ xó d'é jí é ɔ́. Bó ɖe kpá nú ajikwín é ɔ́, kanmasa ɔ́ mɛ nukɔntɔn e ná jɛ xixo jí lɛ́ɛ nɛ́ o. Hǔn nyɛ ǎ lɔn bɔ kanmasa ɔ́ ná xo é mɔ̌. Ɖó nǔ e zɔ́n kan mɔ̌ byɔ́ mi ɔ́, mɛ̌si, xwe e mǐ dó gǔdo bɔ mi kan ɖo fítɛ́ bó sín agbasa fínɛ́ é ɔ́, hwɛntɔ́ nɔ kpé nukún dó nǔnywɛ́ dodó mǐtɔn wú ɔ́, mɛ sɛ́dó tɔn ɔ́ ɖo agbasa mɛ. hwetɔ́nu mɛ. Mɛsɛ́dó tɔn ɖo agbasá ma ka sɔ́ ajikwín bó ɖe kpá nɛ́. Éwo, é ɖe kpá ajikwín ǎ. É ɖe kpá ajikwín ǎ. Gǎn ɛnu tɔn, mɛ lɛ́ɛ ɖésú wɛ zé ajikwín bó ɖe kpá, hǔn é ná cí gbɔn ɖě ɔ́. Ó ka jɛ kɔ n'i xóxó. Ká jɛ kɔ n'i, hǔn é ɖésú ná tunwun é kpó así tɔn. É nyɔ́, mɛ̌si, nǔ e nǎ kanbyɔ́ mi ɔ́, é nɔ nyɔ́ pɛ́pɛ́ bɔ gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mi kplé, bɔ wǒsun e azǎn tɔn nukɔntɔngɔ́ ɔ́ gbe é ɔ́, tófá ɔ́, è nɔ kan xwe mɛ, mǐ ná byɔ́ dutɛ́jɛ Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɔ́ ka nɔ tawun, ká jínjɔ́n tawun bɔ mǐ ná sixú mɔ kɔ lo sa fún tawun, bɔ mi nɔ ɖe bɔ gbɛ̌ta mi ɖe nyǐ tɔn din zaanɖé, é nyɔ́ káká bɔ é jɛ acɔ́ bɔ mǐ wá tɛn tɔn sɔ yi hɔn wá yɔ Mawu gbacɛ, é jɛ acɔ́ ɖésú bɔ hwɛndomɛnú mǐtɔn é sɔ́ yi aga tawun. Mǐ ɖɔ xó jɔ xó nú mǐɖée lɛ́ɛ ɔ́. Azǎn nɔ yi we, azǎn nɔ yi atɔn kpɔ́n ɔ́, mǐ nɔ lɛ́ se bɔ jɛ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ vɔ́ nɔ agǎn ɖěvo jí bɔ yě ɖɔ lɔmɔ̌ tófá e ko kan ɖo dě ɔ́, bɔ vɔ̌ e ɖo fínɛ́ é ɔ́, è nɔ sá vɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mɛ ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ vɔ́ nɔ ajǎgbé jí kabǐ ayɔgbé jí fí ɖěvo kpɔ́n bɔ yě ɖɔ lɔmɔ̌ ló nɔ cí te ló nɔ lɛ́ ká tófá ɖěvo vawun nú xwe ɖokpó ɔ́, tófá ɖěvo vawun nú to ɖokpó ɔ́, afɔɖiɖe mɔ̌hunkɔtɔn nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn tawun? Nǔjɔnǔ tawun e bɔ è nɔ wa. Ma nyí nǔ mǐtɔn ɖokpó ɔ́ jɛ́n mǐ xo zín dɛ wɛ. Ɖó mǐ kan to ɔ́ sín fá wɛ mǐdɛɛ mǐ kan ɖo Kútɔ́nu. Fí fá xwé fá agɔ̌n ɖokpó ɖokpó jí tɔn wɛ mɛ ɖokpó ɖokpó ná lɛ́ vɔ́ kan. Mɔ̌ wɛ ɖe a? Mɔ̌ wɛ ɖe. Ée kan tófá é ɔ́, département ɖokpó ɖokpó hɛn ná lɛ́ kan. Xwéfá. Xwéfá département tɔn. Xwéfá wɛ dɛ lɛ́ɛ yě nɔ kan ɖɔ mi ɖe a? To ɔ́ sín fá wɛ mǐdɛɛ mǐ kan. Yědɛɛ ɖokpó ɖokpó ná kan xwéfá yětɔn wɛ. Ɖěe mɛ ɖokpó ɖokpó kan xwéfá yětɔn, yě mɛ bǐ kan xwé yětɔn, mairie ɖokpó ɖokpó hɛn ná lɛ́ kan. Mairie ɖokpó ɖokpó hɛn ná lɛ́ kan mairie tɔn sín fá. Bɔ xwédo, même délégué hɛn ná kan quartier tɔn sín fá. Bɔ xwédo ɖésú ná kan, a nyí xwétɔ́ ɖo xwé ɔ́ gbe, a nǎ kan dutɛ́jí nɔ xwé ce fá mì, bɔ kú gbé azɔn gbé bɔ xwe élɔ́ mɛ ɖě byɔ́ byɔ́ àlàáfíà, xwétɔ́ ɖokpó ná lɛ́ kan. Hǔn hɛ̌nnugán ɖokpó lɔ mɔ̌ hɛn ná kan. Hɛ̌nnugán ná kan, énɛ́ ɔ́ tɛ o, hɛ̌nnugán ná kan bɔ xwétɔ́ ná kan, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖě xwé gbe lɔ hɛn ná lɛ́ kan. Ée tɔ́ towe kan nú we hwɛsú a hɛn a nǎ yi bó kɔn nɔ dutɛ́jí mì lɛ́ɛ kɔ́kɔ́kɔ́ nɔ nɔ. Mi kɔ́kɔ́kɔ́. Ɖó hǔn nɔ gba cóbɔ gbɛtɔ́ nɔ kú, mɛ ɖě nɔ kú, mɛ ɖě kú nɔ gán sí. Ganjí, ganjí. Nú mɔ̌to ɔ́ ɖɔ jí ɖé, è ɖɔ mɔ̌to ɔ́ è nǎ bló accident ɔ́, mɔ̌to ná è sá vɔ̌ nú mɔ̌to ɔ́. Nú hwɛ kpónɔ lɛ́ɛ yi kan towe bó sá ɔ́, è hɛn ɔ́ mɔ̌to ɔ́ hɛn ná bló accident bɔ hwɛ ɔ́ hwɛ ná gán ɖ'é mɛ sín. Ganjí. Ɛhɛn, é wɛ zɔ́n bɔ to ɔ́ hǔn ɖɔhun é bó ɖo yɛ ho. Nǔ e ná jɛ ɖ'é mɛ mɛ ɖé ko tunwun ǎ. Nǔ e jɛ ɖ'é mɛ ɔ́ nɛ́ tófá ɖaxó ɔ́ ɖɔ nɛ́. Din ɔ́, bó ɖɔ dó mɛ bǐ jí nɛ́. É ɖɔ mɛ e wa nǔɖé ná mɔ kwɛ́. Hwɛhɛn mɛ ɖě tín bɔ xwe ɔ́ bǐ, é ná nɔ xwe ɔ́ mɛ ká xwe ɔ́ fó bɔ é ná mɔ ɖo akpɔ así. Alo é ná fá cóbɔ é ná ɖu nǔ así. Bɔ xwe ɔ́ fó é ná ɖɔ jí fá ɖo adingban. Có akpá ɖěvo ka ná, akpá ɖaxó e akpá habu ɔ́. É ná mɔ wǒ ɖɔɖɔ tɔn. É ná ɖɔ é kpɔ́n te nú émí. Ganjí. Hwi ɖésú ná xo énɛ́ ɔ́ sín kan. Ée è kan tófá ɖo Kútɔ́nu é ɔ́, agɔ̌n ɖokpó ɖokpó ná lɛ́ kan étɔn. Xwédo ɖokpó ɖokpó ná kan étɔn. É vɛ́ ǎ. É vɛ́ ǎ, mɔ̌ nyí ta mɔ̌ e adada nɔ bló nɛ́ o. Hwetɔ́nu ɔ́ mɔ̌ ɖě nɔ bló é dada kan hwɛndo ɔ́ to ɔ́ fá é ɔ́. Dada nɔ ɖɔ mɛ kɔ́mɛgán tɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó lɛ́ɛ lɛ́ yi kan yě lɔ tɔn lɛ́ sá. Bɔ é ná lɛ́ nɔ xwédo ɔ́ asyáta ɖokpó ɖokpó nɔ kan. Bɔ xwédo ɖokpó ɖokpó nɔ lɛ́ vɔ́ kan. Bɔ xwéví ɖokpó ɖokpó nɔ lɛ́ vɔ́ kan. Mɔ̌ é nɔ nyí gbɔn nɛ́ hǔn. Ényí ɖɔ è ɖɔ dě bɔ è ɖɔ jí hǔn xixo sín nǔ wɛ nyí a. Nú un ko ɖɔ mi ɖɔ gǎ gěgé ja jǐnakú wá, jǐnakú ná ja yi. Mɔ̌ mi ɖɔ. Ényí ɖɔ yě mi kan ɖo fí bó sá, bónú mɛ ɖěvo lɛ́ɛ yi ɖɔ nǔ ɖěvo ɖo fí ɖěvo, étɛ́ ɔ́ se ɖɔ é se ɖɔ dɔ̌n tófá kan mi vɔ ɖi. É pas un problème. Nǔ ɖě jɛ́n nǎ ɖe sín wɛ é fún wɛ ɖo xɛ ɔ́ wú ɔ́. É ɖésú hɛn ná lɛ́ ɖɔ tófá ɖɔ mi ɖe a. É se ylɔ́ nǔ kɔ é jló yɔ ná. É ko ɖɔ xó ɖěbǔ ǎ. É ko ɖɔ xó ɖěbǔ. Ó ɖɔ xó ɖěbǔ ǎ. Lo ɔ́ toví lɛ́ɛ yě nɔ mɔ ɖɔ mɛ jɛ nǔ ɖo mɔ̌ cí wɛ nyí ɔ́, mi mɛ̌si mǐtɔn lɛ́ɛ, bokɔ́nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, gbe kún ɖo kpɔ́ ɖo mi tɛ́ntin ó. Gbe ɖo kpɔ́ ɖo mi tɛ́ntin. Nu adɔgo sín hun xixo wlíwlí nɔ hán. Nǔ ɖě wɛ ka ɖ'é mɛ sín xwe wěwe mɛ ɖíe nú mǐ bɔ mǐ ɖo ɖuɖu ǎ. Mǐ ɖésú jɛ́n nɔ jɔ kwɛ́ bó nɔ dó bló. Hǔn nú nǔ ɖě wɛ ɖ'é mɛ nú mǐ sín xwe wěwe mɛ ká jɛ din ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná mɔ ɖɔ jí lé nǔ ɔ́ gbé mɛ yě ɖe bó ɖo wezun kán wɛ. Ɖěe mǐ ko tunwun ɖɔ nǔ ɔ́ é kún nyí ɖɔ nǔ ɖě kún ɖ'é mɛ vo ɔ́, nú yě lɔ nú ɖɔ yě nɔ ylɔ́ tófá wɛ bó nɔ kán zaan ɖé din ɔ́, yě ná dó dó ɖɛ sín. Nú yě ka ylɔ́ ɖɔ xwefá hǔn, yě mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɛ nɛ́. Nú yě ylɔ́ ɖɔ xwefá hǔn, yě mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɛ bó kán gbɔn agɔ̌n jí agɔ̌n jí nɛ́, bó kɔn nɔ ɖo mǐ mɛ, cóbó nɔ lɛ́ kán ɖo è nɔ ylɔ́ yě gɔ́ nú bó kɔn nɔ gbɛ́ta ɖěvo lɛ́ɛ bɔ è nɔ lɛ́ kán ɖo agɔ̌n ɖěvo jí bó ní xwefá hǔn. Hǔn énɛ́ ɔ́ ko ɖɔ xó ɖěbǔ ǎ. Xwewú xwewú tɛgbɛ ɔ́, Káláví sín mɛ ɔ́, é nɔ ylɔ́ mǐdɛɛ bɔ mǐ nɔ lɛ́ kan Káláví tɔn. Ɛhɛn. Bada ko Georges Bada. Bada, è nɔ ylɔ́ mɔ̌, mǐ nɔ lɛ́ kan Káláví tɔn. Hǔn mɛ ɖokpó ɖokpó hɛn ná kan, mɛ délégué hɛn ná kan. Ɖě cí gbɔn nú we ɔ́, é wɛ a ɖu. Hǔn é jló togán ɖo fínɛ́ din lɔ mɔ̌, yě ná ylɔ́ mi bɔ lo ná ká ɖo mɛ ná kan, mɛ ná kan. Da, é ɖésú sín dali xo a. É ná kan dó xwé, é ná kan dó gouvernement kɔ́kɔ́lɔ́kɔ́ jí mɛ. É hɛn ná ylɔ́ mɛ ná ɖɔ dutɛ́ jí mi nɔ bɔ gouvernement élɔ́ ɖě mi já bló, mi já former din ɔ́, é lí dǒ bɔ nǔ e toví lɛ́ɛ jló ɔ́ ɖo gan e nu é ɔ́, toví lɛ́ɛ mɔ bɔ fífá byɔ́ to ɔ́ mɛ a jí, é hɛn ná kan bó sa. É vɛ́ a. Bɔ xó e ɖɔ n'i ɔ́ ná bló ɖ'é jí, hǔn ɖó xó fá jí nyɔ́ e kan kɛ́ɖɛ́ bó sa wú ǎ. Recommandation lɛ́ɛ, xó e kan bó sa é ɔ́, fá ɖěvo nɔ ylɔ́ ayi fá. Ayi ɔ́ sín fá, è nɛ́ ayi sín fá bɔ é xwedó ɔ́, é ná mɔ ɖ'é jí jɛ́n wɛ. É ka nɛ́ ayi sín fá bɔ é mɔ ɖɔ mi nyɛ nǔ nyi bó jó dó ɔ́, é ná gbada kɔ. Ɖó nǔwiwa nɛ́ mi bló sɔ jí hɔn wá yi ɔ́ ɖo Kútɔ́nu ɖo yɛwúnkɔ́nnyidǒwú tɔn, Ciné Le Bénin xóxó é ɔ́, mǐ mɔ tlala mǐ mɛ e gosín fí lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ mɔ mɛ mǐtɔn gěgé bɔ è gosín Wěmɛ sín tokpɔn mɛ, mɛ ɖaxó Benoît Akpakun Frère B, mǐ mɔ ɖɔ é ɖésú ɔ́, é gosín bɔ mɛ sɛ́dó yětɔn gěgé yě gosín nǔ bɔ é bló, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jɛ gbe ɖo kpɔ́. Énɛ́ é xlɛ́ ɖɔ to ɔ́ tɔn nɛ́. Fí ɖěvo ɖě mi ná yi lɛ́ɛ mi ka ná mɔ, mi ka ná mɔ akɔjɔkplé bǐ xwí ka bɛ́ sɔgbe mɔ̌. Éo, mi ná mɔ kan ɖó to ɔ́ ha énɛ́ ɔ́ mɛ tɔn, é ná bló ha mɛ tɔn. To ɖokpó ɔ́ xú nǔ jɛ́n mǐ ɖe. È xú nǔ káká é ná cí mɔ̌ ɖé dandan. É ná cɛ mi káká, merci Sylvain Bobos, Adɔkɔ, Adɔxɔ kɛnklɛ́n mi sɔ́ kɛ mi. Xɔ́ntɔn tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ mi, mǐ ná yi akpáxwé vo nú nǔwiwa mǐtɔn. Mɔjɛmɛ yětɔn yětɔn. Alǒkan mǐtɔn e alǒkan jɛ mǐ ná gbɔn lo ná kɛn dó nǔwiwa mɛ é ɔ́, é ɖyɔ́ kpɔ́n gbeɖé ǎ: 64 44 02 44, 66 75 72 72. Alǒkan mǐtɔn we lɛ́ɛ é jɛ gba nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn. Dǒ nú mɛ mǐtɔn nukɔntɔn ko mɔ kan wlí ɔ́. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn ɖo Plateau Solaire FM dɔ̌n? Mǐ ɖo ganjí ɖo dě, mi sí tunwun mɛ nyí a? Mi ka nɔ ganjí, nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Daa Gbǒmɛ Romain sín Vɔ̌yíkɔn Kpatálókóli bɔ un ɖo nǔjlɛ́kpa tɔn ɖó sɛ́ ɖaxó. Mɛ ɖaxó, è ɖo ganjí a? Mǐ ɖo ganjí ɖo dě, mǐ ɖo ganjí. Sín Dadá Hwegbaja ayikúngban jí. Sí direct, mɛ bǐ ɖo yabi yabi. Merci Sylvain Adɔxɔ. Bobos, é ɖo agbasa xá mi, é hɔn mɛ Tofa, xwé mɛ mǐ ná byɔ́ tɔn yi ɔ́, é ko kan. Énɛ́, mi ma ɖótó céɖécéɖé a? Mi mɔ a? Lě e ka gbɔn é ɔ́, é sɔgbe bó jɛ hǔn bó jɛ gan gbe. Akpáxwé mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé, é ɖɔ awǐnnya e xɔmɛtɔ́ lɛ́ɛ xo nyi kɛ́n ɔ́ wɛ a húzú awǐnnya tají e ɖo xwé jí é. Kpɔ́n gbe ɖɔ mɔ̌ lě mǐ kan gbɛn e ɖo dě akpáxwé mǐtɔn ɔ́, xó sí e nɛ́. Mi lɔ ko kan dɔn wɛ a? É lɔ baba jí mi ɔ́. Aya kan tán mi ɔ́. É ɖɔ awǐnnya e xɔmɛtɔ́ lɛ́ɛ yě xo nyi kɛ́n ɔ́ wɛ a húzú awǐnnya tají e ɖo xwé jí é. Bɔ din ɔ́, mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mɛ jí, ayixa e mǐ ná zán lobo ná nɔ kpɔ́, bɔ hwinnyahwinnya ma ná tíin ǎ, é wɛ xɔgbónutɔ́ ɖɔ sɔ́ afɔ mi ma ɖɔ kpa yǐ dó. Énɛ́ ɔ́ xwe ɔ́ ná kpa mɛ. Mǐ ka zé ayixa dó nǔ ɖokpó jí. Xwe ɔ́ ná tíin káká káká, amɔ̌ mɛsísí ná ɖe ǎ. Ée ka ko se mɔ̌ din hǔn, xwe ɔ́ tíin hǔn, é bo ka tíin mɛ. Xwéfá nyi kan é ɔ́, nǔ e un ná kanbyɔ́ é ɖíe. Ɖ'ayǐ tɔn ɔ́, alɔ dó ɔ́ fítɛ́ è nɔ̌ mɔ ɖe? Mɛ̌ kɔn nɔ gɔ́ alɔ nú yě ɖokpó nɛ́. Lě mǐ ɖe gbɔn din bɔ sísí jɛ xá Patrice Talon ɖo ganjí é, yovó français ɖɔ le père de la nation ɖo ganjí din é ɔ́, é ba wlɛnwín ɖé má gɔ́ alɔ nú yě wɛ a, kabǐ è ɖésú lɛ́ɛ to dó alɔ kpo mɛ bó to ɖo tito mɛ bló hwɛ̌ bɔ Mɛ ɖaxó ɔ́ ná gbɔn gǔdo bó wá jɔnble wɛ a? Má dó jó kan ní yɔtɔ́ ɖěvo wá. É ná cɛ nú Romain Agbǒmɛ sín Dadá Wěgbájá ayǐkúngban jí dɔ̌n. Do nú mɛ mǐtɔn ko mɔ kan wlí ɔ́. Mɛ wa ó, Agbǒjántɔ́, un ɖɔ nǔ dó mi. Mǐ yí gbe nú mi. Maître Bobo Sɔ, un ɖɔ nǔ dó mi. Un kan xwé byɔ́. Mi kú dó tokanyiwo. Emmanuel Ablesi nɔ ylɔ́ mi ɔ́. Un ylɔ́ mi sɔ́n Agbaɖíɖá mɛ fɛ́ kpójíkan mɛ. Maître Bobo Sɔ, é ná cɛ nú mi, professeur David Kossi Azako wá afɔ́nnu bó wá tínmɛ nǔ ná to bɔ un ko kan nǔ lɛ́ɛ byɔ́. Bɔ é víví ná mi din bɔ mi lɔsú mi wá ɖó anɔ̌nugbe mǐtɔn mɛ bɔ un ɖó akan se mi. Un ɖó akan byɔ́ mi ɖɔ mǐ nɔ se yě ɖɔ ní mǐ ná sá avɔ lɛ́ɛ, yě ɖɔ fí ɖokpó. Un ɖó akan se mi, avɔ sísá lɔ, yě hɛn ná ba, yě hɛn ná décentraliser bɔ localité ɖokpó ɖokpó, ethnie ɖokpó ɖokpó hɛn ná sá avɔ lɔ a? Par exemple, mǐ ɖɔ din Fulawe lɛ́ɛ, Fulani lɛ́ɛ ná sá avɔ yětɔn, Ayɔnu lɛ́ɛ ná sá avɔ yětɔn, Xɔgbónutɔ́ lɛ́ɛ ná sá avɔ yětɔn. Bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ ka bɔ nɔ ɖɔ ɖɔ yě ma gǎn ɖó xwe ɖo te ɖo nukɔn, bó ná kan afá yětɔn, yě ɖó ná byɔ́ xwe lɔ mɛ hwɛ̌ kpó bó ná kan afá lɔ. Xó nǔgbó wɛ a? Mi ná tínmɛ ná mì. É ná cɛ ná mi ná azɔ̌ ɖě wa mi ná to lɔ. Do nú mɛ mǐtɔn ko mɔ kan wlí ɔ́. Allô? Allô, mi kɛnklɛ́n gbǎvíbówúnbówún mitɔn yɔ mi xo cí. Allô? Nyǐkɔ mitɔn. Gildas Tinyɛnɛ nǔgbó, Xɔgbónu, Xɔgbóta. Mi dó gbe, jlǒ mitɔn mi. Mi nɔ wá constater ɖo ɖɔ jɛ fí ɖɔ mi kan nǔ ɔ́ gúdo. Ɖě ɖo niveau yětɔn ɔ́, yě dɛ̌ nɔ sán. Cóbónú lɔ alɛ́ vɔ ɖɔ ɖě lɛ́ɛ ɖo autorité lɛ́ɛ sín côté bɔ yě dɛ̌ lɛ́ɛ ma tɛ́nkpɔ́n bó ná kán wezun tɔn, bó ná sán. Bɔ ní nyí ɖɔ ké ka wá jɛ bɔ autorité lɛ́ɛ ka dó vɛ̌ ná bó ma sán ǎ ɔ́, ɖagbe tɛ́ ka ɖ'é mɛ, nyanya tɛ́ ka ɖ'é mɛ? Bɔ ní ɖɔ autorité lɛ́ɛ ka dó vɛ̌ ná bó ma sán ǎ ɔ́, nylakan e ɖ'é mɛ ɔ́, toví lɛ́ɛ wɛ nɔ mɔ abǐ autorité lɛ́ɛ sú wɛ nylakan e ɖ'é mɛ ɔ́ ɖó ná mɔ? É ná cɛ nú mɛ ɖaxó Gildas. Do nú mɛ mǐtɔn ko wá kan nú ɔ́. Jǐla Gbɔjɛntɔ́. Oui. Nǎ ba yi ɖó. Mǐ ɖo ganjí sín Missérété. Kúrɔsɛ. Un ɖɔ nǔ dó Maître Bobo. Mǐ yí gbe. Agathe Nuatin Aklúnɔ sɔ́ Missérété. É ná cɛ. Nyɛ ɖó xó we bó ná kanbyɔ́ mi. Un jló kanbyɔ́ ɖɔ ní ɖɔ mǐ sán avɔ lɔ, mǐ ɖɔ sáti lɛ́ɛ gbe din yě ná sán avɔ lɔ. Ní yě sán avɔ lɔ, é ba ɖɔ xó ɖé mǐ ɖɔ lɛ́ɛ, nǔɖé kpégbé ma sɔ́ ná jɔ ba. É ba ɖɔ mǐ nyɔ́ xó byɔ́ tɔ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, nǔɖé mǐ mɔ wɛ, yě kpégbé ma sɔ́ ná jɔ ya. É ba yi títán. Awǐtɔ́ mǐtɔn xó ɖé ɖɔ ɖ'ayǐ bɔ mǐ ɖɔ yě ɖɔ mɔ̌ axɔ́lú mǐtɔn Gbɛ̌azɛ́n ó ɖɔ ɖɔ mɔ̌ ahwan ma wá tɔn mɛ ví. Bɔ mǐ ɖɔ é ɖó xwe ɖé. 30 ans après là, 100 ans lɔ, é nɔ fá. Ɖě yé nyɛ sí gbɛ nɛ́ mɔ. Nǔgbó wɛ nyí ɖɔ mɔ̌ lɔ ɖě ba yi sɔn fán ani bo yi. Nǔɖé sɔ́ wá jɔ tɔ́ nɛ́ gúdo, é ma sɔ́ nyí. Mǐ lɛ́ sɔ́ hɛn mǐ ga dɔn ahwan wá. Fɛ́nɛ lɔ ma yi mì ganjí wa. Bɔ jó mì ɖɔ mǐ ní sɔ́ gɔ̌ ɖó gǒdo kpɛɖé bó tún mɔ̌ ná mì. É nyɔ́. Merci. É ná cɛ nú we, Agathe Nuatin sín Missérété. Do nú mɛ mǐtɔn ko mɔ kan wlí ɔ́. Kan ɔ́, é wɛn dó xɔ́ntɔn tónú mǐtɔn énɛ́. Do nú mɛ e ko mɔ kan wlí ɔ́. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn dɔ̌n ɖo Soleil FM? Mǐ ɖo ganjí mɛ, nɔví ce. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Sébastien Nyɔ̌xɔ́sú. Nɔ ylɔ́ mì sɔ́ Kútɔ́nu wɛ. Mǐ se xó e awo nɔ ɖɔ ɔ́, mɛ nǔ e mǐ ná kan se é wɛ nyí ɖɔ xwe fá e kan ɖo gbetɛ́gbe ɖo xwe 2018 ɖě kan wá yi ɔ́, ée é kan gúdo ɔ́, fá túntún mɛ wá nyí tukla, bɔ fákantɔ́ lɛ́ɛ wá má, mɛ ɖé ɖɔ ɖagbe, mɛ ɖé ɖɔ nyanya, bɔ nɔ wá lɛ́ zun ɖi politique nukɔntɔn. Ní bɔ̌ Maître Bobo sín ma ná tɛ́ xó zɔn te, bɔ mɛ ɖé yi kan jí dě bó nɔ fá mɛ ɖɔ ɖě e tɛ́nmɛ gbɔn, yě kú ɖɔ gbɔn mɔ̌ ó. Mɛ énɛ́ kɔn ɖɔ lě wɛ é ɖɔ gbɔn, bɔ nɔ nyí hunnyahunnya bɔ yě tɛ́ ɖó ná Kofí Azako mɛ kpókpó lɛ́ɛ bló nǔ lɛ́ɛ hweyɛ́nu. Ɛsɛ fá ko byɔ́ politique mɛ wɛ a? Abǐ fá gbá kpo ɖo fá gbe jí? Égbé din, lě e é ka ba égbé din ɖi ɖɔ xó e tɔ́n d'é mɛ, xó ɔ́ ɖo ɖagbe jí ná toxóɖɔtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ égbé. Ɛsɛ nǔ e mǐ mɔ xwe ɖɛ̌ mǐ ná sɔ́ mɔ égbé a? Ɛsɛ ɖé e ba xwe ɖɛ̌ mɛ, yě sɔ́ yi kplé mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɖo agbǒ mɛ, bó sɔ́ kan fá ɖěvo. Xwe émɛ tɔn, é ná gbá yi gbɔn wɛ abǐ fífá wá hɔn mɛ? É ná cɛ ná mi, Sébastien, dó kan dó ná mi. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá agbasa lo ná bɛ́ sín mɛɖaxó Sébastien Nyɔ̌xɔ́sú sín nǔkanbyɔ́ mɛ jí, é nɔ ylɔ́ mǐ sín Kútɔ́nu ɖo mǐ sɛ́ bɔ sín kan mɛ tɔn. É kanbyɔ́ ɖɔ mɛ jlé, mɛ̌si, tófá e kan xwe mǐ dó gǔdo ɔ́, katlala bɔ é nyí xwe mɛ mǐ ɖe din tɔn tɔn ɔ́, xwe 2023gɔ́ tɔn ɔ́, é ɖɔ mɛ jlé ée kan xwe fá mɔ̌hunkɔtɔn gúdo ɔ́, é wá dɔn klán wá bokɔ́nɔ lɛ́ɛ tɛ́ntin bɔ a nǎ se mɛtɔn mɛtɔn ɖɔ mɛtɔn mɛtɔn hwe tɔn ɖo fínɛ́. Ɖɔ mɛ jlé fá ɔ́, é byɔ́ politique mɛ vlavo wɛ a jí? Ná tínmɛ mi ɖɔ nú bokɔ́nɔ ɖě nyí bokɔ́nɔ bó sí éɖée bó nyí bokɔ́nɔ nǔgbó bɔ aziza bokɔ́nɔ ta tɔn ɔ́, nú é tɛ mɔ erreur ɖo bokɔ́nɔ ɖě kan lɛ́ɛ gɔ́n, é ná ɖɔ ǎ. Bokɔ́nɔ e mi mɔ bɔ é ɖo nǔɖé ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, bokɔ́nɔ ví lɛ́ɛ wɛ. Yě ní se ɖo tó jí ɖɔ nyɛ ɖɔ bokɔ́nɔ ví wɛ yě nyí. Ɖó nú bokɔ́nɔ jɔ bokɔ́nɔ, é ɖɔ bokɔ́nɔ gbɛ tɔn kún nɔ nɔ bɔ kú tɔn nɔ ɖu winnyá ó. Bokɔ́nɔ kú tɔn lɔ kún nɔ nɔ gbɛ tɔn nɔ ɖu winnyá ó. Bokɔ́nɔ towe ɖo kinkan wɛ bɔ a mɔ ɖɔ jí é tɛ kan gbɔn ǎ, xwɛ wɛ. Bɔ a si ayi jɛ nǔ gúdo ɖě bó ɖɔ ɖɔ a fí élɔ́ ɖě a kan gbɔn ɔ́, lě wɛ è nɔ kan gbɔn. Mɔ̌ wɛ nyí ɖo fá tó mɛ ɔ́ nɛ́. Nú a yi fá sín hunkpá mɛ ɔ́, ɖě nɔ nyí gbɔn nɛ́. Mɔ̌ a wá yi jɛ radio, télé bó ɖɔ jí mɔ̌ wɛ ǎ ɔ́, è ní tunwun nyi lɔ nɛ́. Bokɔ́nɔ ɔ́ nyí bɔ è ní tunwun nyi lɔ ɔ́ sín nǔ ná ɖu nɛ́. Mama nyɛ din ɔ́, nyɛ se ɖɔ xó ɖé bɔ nyɛ ná yi jɛ radio ná ɖɔ jí ée nyɛ ma ko nɔ yě mɛ bó yě dɛ mɛ bó kan yě ɔ́, ná wá yi fí ɖěvo mɛ ná yi ɖɔ élɔ́, mɛ ná yi ɖɔ élɔ́, toví hɛn fún lɛ̌n wɛ, to hɛn fún lɛ̌n wɛ, toví flúflú wɛ. É tínmɛ ɖɔ jɛ énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, yě lɛ́ xo yěɖée dó kpɔ́ lo wɛ kplé ɖó agbo xó mɛ. É wò, é cí kan fá ɖěvo. Ɖě é kan agbo mɛ ɔ́, to xwe fá agbo mɛ tɔn wɛ kan. É kan to, é kan xwe nǔ élɔ́, é kan to ɔ́ fá, xwe fá agbo mɛ tɔn wɛ yě yi kan. É ma kan to fá nɛ́. Hǔn é ko kan to fá, yɛ é ko kan to fá wɛ. Ée kpo é lɛ́ɛ bǐ ɔ́, xá ɖokpó ɖokpó mɛ tɔn wɛ. Mɛ e ka kanbyɔ́ fá nɔ bló politique wɛ, fá nǔ bǐ wɛ o. Politique wɛ fá o, mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ zé fá dó bló bó ɖu ɖo nǔ gěgé jí hǔn. É mǐ jó dó wɛ mǐ ɖo lě din. Fá nǔ bǐ wɛ hǔn, politique ná nɔ fá mɛ yě. Fá nǔ bǐ wɛ, nǔ bǐ nɔ gbɛ mɛ bǐ wɛ ná kɛ dó. Nú è kanbyɔ́ politique, è kanbyɔ́ fá ɖɔ politique gan enu tɔn nɛ̌ é ka ná cí gbɔn, nú é ma nyí politicien nɛ̌ ná gbɔn kɛ nu. Le victime du crack ne saurait avoir de meilleur avocat que celui. Merci, yovo gbe dó mi ɖe nɛ́. Nú cóbɔ génutɔ́, è nǎ yí avocat jɔ avocat nú génutɔ́ bɔ é ná hwlɛ́n génutɔ́ ɔ́, avocat ɖó ná nu gé kpɔ́n. Mama étɛ́ ná ɖɔ? Avocat énɛ́ ɔ́ ɖó ná nu gé kpɔ́n hwɛ̌. Mama a nu gé kpɔ́n, a ma ná nyí avocat nú génutɔ́. Nɛ̌ a xó dán a hwlɛ́n, nɛ̌ a hwlɛ́n gán gbɔn? Wọ́n á se hwlɛ́n gán gbɔn mɔ ahun. Ɖěbǔ ɖɔ gbɔn fá nǔ bǐ wɛ tunwun wɛ. Hǔn mɛ yi ahwan wɛ nɔ ɖɔ ahwan xó. Mɛ ɖo ahwan yi ahwan nɔ ɖɔ ahwan xó. A yi ahwan kpɔ́n a ma ná ɖɔ ahwan xó ǎ. Hǔn fá có fá ná ɖɔ ahwan xó, ahwanyitɔ́ wɛ o. Hǔn fá nǔ bǐ wɛ nɔ bló. Mɛ lɛ́ɛ ma vɛ́ sín nɔ politique ɖé o. È ma blɛ́ mɛ ɖěbǔ kpó xó énɛ́ kpó. Fá nǔ bǐ é fá se bló politique. Lo ɔ́, bokɔ́nɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě dɛ̌ ná bló politique. O mlá é cí mɛ ɖě jí, mlá cí mɛ ɖěvo jí ǎ é o. Fá politique fá talent ɖě fínɛ́ jɛ́n xɛ́ ná ka fá o. Dutɛ́ jí un nɔ bó ɖu ɖo nǔ bǐ jí, bɔ toví ce lɛ́ɛ mɔ fífá bɔ nǔkíko tíin ɔ́, é ɖɔ mɔ̌ lo fá politicien wɛ có gbɔn politique mɛ bó kan nú wɛ. Fá ná yí gbe n'i o. Dadá Gbɛhanzin ko dó nu towe, mi ɖɔ dizan ɖé ɖɔ mɛ jlé é bló xwe 100 yɛ ɔ́, nudómɛ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ húzú vɔ̌ ɖ'é jí. Bó un ɖɔ mɛ jlé nylá dó ɖěvo ka lɛ́ vɔ́ wá yi ɔ́ hɛn ná ɖɔ jɛ nudómɛ nɛ́ ɔ́, é jɛ́n kpo ɖo nǔ ɖa wɛ káká jɛ akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé a? Nɔví ce, linlin mǐtɔn, xó mǐtɔn, walɔ mǐtɔn, afɔɖiɖe mǐtɔn nɔ dɔn hwǐnya nǔ ɖěbǔ dó mǐ jí. Nous sommes l'expression de nos pensées. Nǔ e mǐ nɔ lin é, nǔ e mǐ nɔ ɖɔ é, vɛ̌ná mǐtɔn lɛ́ɛ kpó walɔ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó é wɛ fá ɖésúnɔ ɖe tɔ́n nú mǐ. Hǔn nǔdídó nú Dadá Gbɛhanzin ɖɔ ahwan kún ná gba mi ó, bɔ mi ɖo vɛ̌ná ɖó ɖo miɖée lɛ́ɛ wú wɛ, bó ɖo nǔɖé tó dó miɖée gúdo wɛ, bó ɖo ayixa gɛ́dɛ́gɛ́dɛ́ lɛ́ɛ wɛ. Mi ɖɔ é ɖɔ Jezu kú dó aklúzu jí có wǔvɛ́ to mɛ mɛ. Ganjí, ganjí. É ɖɔ Jezu kú dó aklúzu jí bɔ wǔvɛ́ có wǔvɛ́ to mɛ. Dadá Gbɛhanzin kú dó é kú nú ahwan ní ma sɔ́ wá to mɛ wɛ. Mais nú mi yí su mi ma blí miɖée mɛ ahwan mi ná. Gǎn xo fí ɖokpó ɖo fínɛ́ bɔ ná kanbyɔ́ mi bɔ mi wɔn bléwún. Fá dó gesi ɖɔ mɛ jɛ zǒnglín tɛn kɔtɔn tɔn yɔ nya lɛ́ɛ wǔvɛ́ ná ɖo fínɛ́ ɖ'é jí, xwé mɛ mi ná byɔ́ lɛ́ɛ wǔvɛ́ ná syɛ́n gbe ɖo fínɛ́ ɖ'é jí. Énɛ́ ɔ́ mɛ tawun wɛ ɖe sín bó ɖɔ jɛ mǐ ní hɛn xo ɔ́. Nú è ma byɔ́ mɛɖé mɛ ǎ ɔ́, fínɛ́ ɔ́ ná zɔ́n lobɔ nǔ gěgé ná jɔ. Vɔ sísá yɔ bó nɔ togán lɛ́ɛ tɔn yɔ bó nɔ ká dó vɛ̌ ná bó nɔ yé ma bló hɛn ná hɛn nya dó ɖe avlavo a? É nɔ hɛn, é ná hɛn nya dó ɔ́ to wɛ ná hɛn ná wun. Mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó étɔn bó ná sú gbɛ wɛ nyí gbɛ ná wun. Mɛ ɖokpó ɖokpó ná zé étɔn ɖ'é mɛ. Nú é hɛn nya dó ɔ́, é fá ɖɔ myɔ ná ji tɔkpá é ɔ́. É ma ɖɔ myɔ ná ji tɔkpá bǐ nɛ́. Mɛ e ma myɔ mɛ e kan é ɔ́ myɔ wá yi ji fí ɔ́ ɖo xwe e wá yi é mɛ o. Hǔn é kan é ɔ́ wɛ nɔ sɔ́ ɖ'é mɛ. Gǎn xóxó, gǎn xóxó. Vɔ sísá yɛ ka sixú sɔ́ wá ɖo akpáxwé ɖokpó ɖokpó ná sá étɔn, to ɖokpó ɖokpó ná sá étɔn a? Fí ɖokpó ɖokpó ní sá ɖe. Bónú fí ɖokpó ɖokpó ní kan étɔn ɖo dɔ̌n bó sá ɖo dɔ̌n bó ní fá bó. Fí e kan ɖe ɔ́ wɛ ná sá ɖe bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ní kan étɔn ɖo fí e ɖe ɔ́ bó sá, énɛ́ wɛ ná fá. Acɛkpikpa ka yí gbe lo ná jɔ fún d'é mɛ a? Un ko tunwun énɛ́ ɔ́, acɛkpikpa ɖɔ xó ɖe nú mì ɖó vo bɔ mɔ nukún. Mɛ̌si nǔwiwa yi vivɔnu kléwún xwí mɛ, xó tɛ́ mi ɖó ba ɖó ta nú. Ná dó gbe nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ ná ɖɔ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn mǐ ní dó gǎn bó wa azɔ̌ e nyí mǐtɔn é, bónú è nǐ sí. to mɛ e ɖo aga lɛ́ɛ wɛ, ní sí yě, bó dó alɔ yě bónú yě lɔ ní se wa azɔ̌. È se dó alɔ yě fó, bó wá ɖɔ jɛ o, fí a wa azɔ̌ jɛ ɔ́ nyɔ́, bó yí azɔ̌ sín yě sí. Merci Sylvain Bobosso, adɔxɔ mǐ dó kú nú mi káká, ná cɛ nú mi káká. Ghislain Agbangba, é wɛ nɔ mɔ jí, Jules Agbodjantɔ, nyɛ wɛ nɔ nǔ wa nú bɔ mi se gbe ce. É yi hweɖévonu.